Lugupeetud volikogu liikmed, linnavalitsus, head külalised, avan Viljandi linnavolikogu 15. koosseisu kolmanda istungi. Valige kohad. Puudumistest keegi teatanud ei ole. Me järgmise toimingu juurde 7. novembrist kuni tänase päevani sellesse vahemikku on meil jäänud üks sünnipäevalaps, keda sooviks ka õnnitleda. Tiit Jürman, tule palun ette, et ma sulle õnne soovis, aga nüüd ka kättpidi. Infotundi registreerinud ei ole. Läheme päevakorra juurde. Päevakorra koha pealt on mul volikogu eesseisuse poolt täiendav eelnõu. Mõne sõnaga sellest eelnõu esitamise põhjusest. Nii nagu üks hea kolleeg opositsioonist ütles, et oleks parafraseerides nüüd teda, oleks koalitsioon olnud nii tark, nagu oli opositsioon eelmisel volikogu istungil, me täna selle päevakorra punkti juurde ei tuleks. Ja volikogu eesseisuse poolt me soovime lisada päevakorda eelnõu Viljandi linnavolikogu 7. novembri 2013 otsuse number 6, Viljandi linnavolikogu alatiste komisjonide moodustamine ja liikmete arvu kinnitamine muutmine. Selgitan selle põhjuseid. Pärast eelmise volikogu koosolekut, kus te mäletate, me kinnitasime volikogu alatiste komisjonide suurused. Oleme me pidanud pikki ja ka kerglike vestlusi fraktsiooni esimestega volikogu eesseisuses ning oleme jõudnud siis otsuseni, et esialgne plaan, mis koalitsioonil oli, laiendada volikogude koosseisu ka väljaspoolt saadikurühma tulevate inimestega, suurendada volikogu koosseise. Teatavasti me tänane põhimäärus lubab kuni 12 liiget. Siis need läbirääkimised on meid viinud seisu, kus me täna soovime nimetada ja kinnitada loodetavasti volikogu poolt inimesed, keda on saadikurühmad esitanud ise endi hulgast. Ja seetõttu, et olles täielikult korrektne nii kehtivate õigusaktidega kui ka nende aruteludega, mida me oleme pidanud fraktsiooni esimestega, on ettepanek muuta kolme volikogu komisjoni suurust. Need on siis sotsiaalkomisjon, hariduskomisjon ja kultuurikomisjon. Ja muuta neid 10 liikmeliseks, jättes siis paika need proportsioonid, millest me rääkisime ja oodata natukene väljaspoolt volikogu saadikurühmi tulevate liikmete lisandumisega. Selleks, et me seda teha saaksime, seda viimast siis täiendavaid liikmeid, on meil vaja muuta linna põhimäärus ja linna põhimääruse muutmiseks peab linna põhimäärus läbima linnavolikogus kaks lugemist. Ajakavaliselt rääkides ette, soovime me põhimääruse muutmise juurde, esimese lugemise juurde tulla jaanuaris ja teise lugemise juurde tulla veebruaris. Seega, see on see selgitus. Panen ette päevakorra. Kõigen esitatud päevakorra vastu. Aha, siin on veel, vabandust. Kahe leheküljel. Ma lasen korraks esimese leheküljel tagasi.
oli küsimus. Jah, Tauno, tule. Vabandust, kas praegust võib päevakorra kohta midagi öelda? Ole lahke. Ma ei leia praegust seda eelnõu, seal seina pealt üles arvutist ka ei leidnud, aga ma teen ettepaneku võtta tagasi see eelnõu, mis käsitleb linnavalitsuse liikmete ja linnapeade lisatööde või täiendavate tööde lubamist. See on teine päevakorra. Selle tõttu põhjendan seda sellega, et KOKS ei näe ette lubamist, vaid KOKS näeb ette nende ametite keelamist, kui see segab põhitööd. Ja ma kardan, et siin tekib juriidiline konflikt sellega, et kui me täna lubame, siis tulevikus võib tekida selline probleem, et kui volikogul on soov keelata mõnda tegevust, siis peale lubamist keelata on, ma ei tea, kuidas seda võimalik teha. Aga seadusega näeb, on asi nii, et need isikud lihtsalt, kes soovivad avalikult teavitada, millised lisategevused neil on ja volikogu saab pärast võtta seisukoha, kas neid keelata või mitte keelata. Ja sellisel juhul on kõik korrektne, mitte mingit sellist eelnõu ei ole vaja, sest see eelnõu sisuliselt, kui seda lugeda, on tundub nii kui kokku vaht oleks unikus saetud, et terad välja ei paistaks, et nüüd on seal kõik tegevused ette loetud, igasugused, ma ei tea, klubis jooksmised ja muud asjad, et see on naljakas eelnõu. Et vastavad isikud loevad ette oma tegevust, mille nad lisaks tegelevad ja pärast seda saab volikogu võtta seisukoha, kas mõnda tegevust neist keelata või mitte esitada vastav eelnõu. Selletu, et KOKS sellist eelnõud ette ei näe, ma teile ettepaneku see päevakorrast maha võtta. Aitäh. Ma annan sõna, mine küsida. Ma ei ole päris nõus sellega, et KOKS sellist eelnõud ette ei näe, et selleks, et midagi keelata, peab teadma, mis on lubatud. Et praegusel juhul on ikkagi igal tegevuse kohta võimalik inimestel küsida ja väga võimalik, et see eelnõu tuleb üldse näiteks keelab. Seda ei tea täna ei mina ega ka teie ja seda ei saa ka otsustada ega mina ega volikogu esimees. Et mina arvan, et see tuleks ikkagi läbi arutada. Ma küsin, Tauno, Tuula, kas sul on täpsustav küsimus? Ma ei ole nõus selle vea, kui ma võin sõra võtta mõelest. Minul on ettepanek tegelikult lahutada kaks asja, selle on teise punkti kaks poolt ära, ehk linnapea kõrvaltegevused ja linnavalitsuse liikmete kõrvaltegevused, sest need isikud on põhimõtteliselt täiesti erinevas rollis olevad isikud, nii meie mõistes kui ka avalikkuse mõistes. Linnavalitsuse liikmed teevad seda tööd valdavalt ja peale abilinnapeade ühiskasvuskorras, ehk muu töö kõrvalt. Linnapea ja abilinnapead on linna palgal põhitöökohaga ja seetõttu on need rollid täiesti erinevad. Tauno, tule. Ma ei ole linnasekretäriga nõus, sest ma küsiksin linnasekretärit, palun lugege ette KOKS-isse kohta, kus öeldakse, et lubada lisategevused. Ei ole KOKS-is sellist kohta. Ja seetõttu, et olen nõus sellega, et kui volikogu soovid, võib need kõik läbi arutada, kõik esitavad oma lisategevused, aga lubavad eelnõud ei ole vaja vastu võtta, sest seda ei näe ka ette seadus. Sest linnasekretär ei ole kuskil, kui ette lugeda seda, et KOKS ütleks, et lubada lisategevused. Kui volikogu on teadlik nendest tegevustest ja ei keela, siis nad ongi lubatud. Ma ikkagi ei ole nagu päris kõigega nõus, et... Ma palun lugega ette mulle ma vastust. Ma olen nõus Helmutiga, kes võib-olla seal tahab neid pooli lahutada, aga kui ka lubamise puhul tekib hääletamisel selline osa, et osad inimesed hääletavad lubamise poolt ja osad vastu ja peale jääb lubamine, siis seda otsust tuleb põhjendada. Et see ei ole päris niimoodi, et lihtsalt lubame, et kui tekib konflikt, siis tuleb ka kirjeldada, miks me lubame. Kas seadus nõuab seda eelnõu? No, otsus tuleb ikka põhjendada. Kas seadus nõuab seda eelnõu? Tauno, haldusmenetlus nõuab ette, et kaalutluse otsuse korral tuleb otsust põhjendada. Ja siin ei ole tegemist enam ei KOKS-iga ega ka korruptsioonivastase seadusega, vaid haldusmenetlusega. See on kaalutluse otsus. Siin ei ole teie otsuse tegemisel praegu ükski seadus primaarne. Te peate tegema kaalutlusotsuse. Kui te ütlete praegu, et teile ei teki kellegi konflikti, siis ei ole mingit probleemi. Aga kui üksteist mõtleb ühtemoodi ja teine teistmoodi ja nii ka hääletatakse, siis peab olema otsus põhjendatud. Aga kui tulevikus tekib konflikti? Katsume pidada reglemendis kinni. Tarmo Loodus oli käsimisti. Ka päevakorra juurde. Jah, et mul on Tauno Tuulele selle kohta, et ongi ettepanek, et me võime seda otsuseelnõud ju menetluse käigus muuta. Selle asemel, et öelda
lubada, võime seda teha, ei keela. Nii, päevakorra teine ettepanek on see, et me menetleme neid lahus. Rollid on erinevad. On enne selle kohal kommentaari õigusliku poole pealt. Seal ei ole tõesti mingit. Kas sa teed ettepanekus, mis... Kahe eraldi punktiga. Võime nüüd eraldi käsitleda. Kaks otsust oleks. Jah. Kas Helmu Tallema ettepanekud, keegi soovib selle hääletust või olete põhimõtteliselt nõus? Me ei saa praegu midagi lahti ja hääletama päeva pärast, siis otsus. Jah. Nii. Päevakord ees, me hääletame päevakord. Sa saad. Ma tegin ettepaneku päevakorra muutmiseks. Kui praegu oli teistunud. Ei, sa ei teinud muutmiseks. Ei teinud. Helmu Tallema päevakorra ettepaneku. Ma tein uuest ettepaneku lahutada. Muut on teine punkt oleks linnapea ja abilinnapeade kõrval tegemisest ja kolmas punkt oleks linnavalitsuse liikmete kõrval. Ettepanek, panna ettepanek hääletusele. Panen ettepaneku hääletusele. Kes on Helmut Tallema poolt esitatud ettepaneku jagada siis teine päevakorra punkt 8 linnapea ja abilinnapeade kõrval tegevused ja linnavalitsuse liikmete kõrval tegevused poolt käega märku anda. Tõrmu. Kas ta käsi? Mis? Oike palun käsi veel kõrgemal, kes hääletavad Helmut Tallema ettepaneku poolt. Kalev Eli, kas sul oli käsi püsti? Oli. Tauno Tuula ei olnud. Võid ka poolt. 11+2, 13. Kas on selle vastu? On käeg märk anda. Protseduuriline küsimus. Jah. See ei läinud läbi nagu. See ei läinud läbi, jah. Kas meil on ka siis, kui nüüd lahus on eraldi läbi? 14. Ja läks läbi. Ma ta küsingi, et kas nüüd selle põhjal on meil ka kaks eelnõud olemas mõlema päevakorra punkti jaoks? Minu talama. Minu ta protseduuriline küsimus, kuidas see kaasate nii, kui kaht erinevad asjad sarkuvajad? Kas see oli sinu ettepanek? Aga kas sul on eelnõu olemas? Siis tehakse. Teeme. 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 Aga võtame mitte vahe aega. Nii, tuleme nüüd tagasi töökorra juurde. Paragraaf 47. Avaldused lahendab istungi juhataja üks aaval. Päevakorra projekti võib täiendada vähemalt 2/3 kohal olevate volikogu liikmete nõusolekul. 2/3, 13, 27 ei ole 2/3. See võib-olla oleks tulnud 2/3. Nii, lähme tagasi päevakorra juurde. Jah, linnavalitsuse liikmete kadus ära. Lähme päevakorra juurde. Olete nõus sellise päevakorraga, kui teile ette on antud? Ei tea, jäi. Ma kolmanda koha pealt küsisin, kas keegi on vastu. Keegi ei ole.
keegi ei olnud. Olgu, hääletame kolmanda punkti läbi. Kuna see tuli eestseisuse poolt, hääletame läbi. Kes on poolt, et me lisame kolmanda eelnõu, ehk siis linnavolikogu, Viljandi linnavoliku alatise komisjonide moodustamine ja liikmete arvu kinnitamine ja muutmine. Eelmisest korrast, sul on küsimus Helmut olema. Need oleme 10 minutit vahe. Või vähemalt viis vähemalt. Ja hilja ei saa võtta. Ei saa võtta. Lõpphääletamise vantakse. Nii on. Kui päevakord läheb lõpphääletamisele, siis saab vahe. Aga võtta. No okei. Nii, palun täga märkanda, kes on selle ettepaneku lisamise poolt. See on vana tava. Palun käega märkonda. Kus punktis see on? Kes? Palju märkonda. Kuidas? Sina olen pool. 17. Järelikult. Ja kes on vastu? Vabandan, ma sain valesti aru. Kas on oled uut hääletamist või? Jah. Kolmanda päevakorra punkti ei minema kustuse muud hääletamist. Jah. Ja. Helmut Alema küsimus. Mul on protseduuriline küsimus, kas volikogu juhitakse seal või siit seal juhitakse volikogu. et lihtsalt saaks järgida, kus kohalt ma pean võtma neid eeskujusid või neid samme, mis moodi ma pean hääletama, mida ma teen. Ma ei tea, kus sa võtad eeskujusid, aga volikogu juhatakse siit. Kui kas me jätkame põhimääruse alusel ja töökorral? Teeme nüüd nii, me oleme jõudnud Loit Kivistiku ettepanekul, protseduuriline, Loit Kivistiku ettepanekul kolmanda päevakorra punkti hääletamise juurde tagasi. Ma püüan selle nüüd siin taastada sellisel kujul, et ta on uuesti õige. Panen siis uuesti hääletusele päevakorra kolmanda punkti, mis puudutab komisjonide moodustamist ja 7. novembri eelnõu muutmist. Palun käega märkanda, kes on selle punkti lisamise poolt. Kes on selle vastu? Kes on erapooletud? Üks erapooletus. Nii, nüüd jõuame kogu päevakorra kinnitamise juurde. Kas sul Helmut on soov vaheaeg võtta või ei ole? Enne lõpphääletust? Ei, praegu ei ole. Ei ole. Siis päevakord, mis oli teie ees, ja näitan seda veel kord siin esimest lehekülge ja teist lehekülge. Palun käega märkanda, kes on sellise päevakorra kinnitamise poolt. Kes on selle päevakorra vastu? Kes on erapooletu? Päevakord muudetud kinnitatud. Nii,
läheme tänast päeva esimese eelnõu juurde Viljandi linna peale. Palun võimalusel kolida kolimiseks vaheaega paluda või me saame vaikselt olla, et me saame edasi minna. Ja esimene eelnõu siis Viljandi linna peale ja palgalistele linnavalitsuse liikmete hüvitiste, toetuste ja soodustuse maksmise kord. Sõna on ära linna peale. Andage kõige. Tänane juhataja, lugupeetud volinikud. Tees on eelnõu number 38 2013. Aastast. Viljandi linna peale ja palgalistele linnavalitsuse liikmetele hüvitiste, toetuste ja soodustuste maksmise kord. Ja seletuskirjast on võimalik lugeda, et otsuse eelnõu eesmärk on alates 8. novembrist 2013 linnapea linnavalitsuse liikmetele hüvitiste toetuste soodustuste määramine. Tulenevalt avaliku teenistuse seadusest jõustusid 1. aprill 2013 kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse muudatused. Seaduse kohaselt on valikogu ainupädevuses linnapeale ja palgalistele valitsuse liikmetele töötasu, lisatasu, hüvitiste ja toetuste soodustuste määramine ning teistele valitsuse liikmetele hüvitiste maksmise otsustamine ja selle suuruse määramine. Seadus näeb ette, et linnapeale valitsuse liikmetele... Palun omavahelised jutud jätta ukse taha ja lasta ettekandel, rahus ettekandel. Palun. Aitäh. Seadus näeb ette, et linnapeale valitsuse liikmetele ei või maksta sellist lisatasu hüvitist või toetust ega rakendada tema suhtes selliseid soodustusi, mida valikogu ei ole otsustanud. Ja kui nüüd siis minna konkreetselt numbrite juurde, mida välja tuua siit, siis linnapea abilinnapeadele nende kustusolevatele mobiilitelefoni numbriga seotud teenuste osas soovitakse kehtestada selle eelnõuga kõnede andmesideks kuulimiit 39 eurot ja limiidi suuruse määramisel on arvestatud käesoleva ja järgmise aasta eelarvega artikkel side kulud ja isikliku sõiduauto kasutamise eest ametisõitudeks on siis ettepanek maksta linnapeale hüvitist kuni 360 eurot kuus. Abilinnapea Ardo Agasilal isikliku sõiduautoga ametisõitudeks ette nähtud hüvitis kuni 125 eurot kuus. Linnapea ja abilinnapea ametisõitude kohta peetakse sõidupäevikut. Hüvitise maksmisega kaasnevad kulud nähtakse ette 2014. Aasta eelarves. Ja siin on siis ka toodud suurenemine võrreldes 2013. Aastaga, mis on siis 1379 euro ulatuses. Ja siis on lisaks veel siin välja toodud, et seoses vajadusega kasutada ametiautot väljaspool tööaega ning arvestades, et asutusele ei kaasne ametiauto kasutamisega, eks siis sõidupäevu kalusel täiendavad kulutusi lubatakse abilinnapea Malle Vahtral ametiautot karaseerida tema elukohas. Palun seda eelnõud toetada. Aitäh. Küsimused ettekandjale. Priit Kaup, esimene küsimus. Ma küsin niisugust asja, milliste valdkondadega linnavalitsuse liikmed nimeliselt tegelevad ja mille eest nad vastutavad? Tänan küsimuse eest. Vaat, siis ma võtan vasta korralduse lahti. Tõesti... Vabandust selle hüvituse pärast. Ei osanud selle küsimuse valguses
eks selle päevakorrapunkti valguses seda küsimust oodata. Mul on lihtsalt pihkemalt lahti kirjutatud, et natukene kannatust varuksid. Me ei saa ka paraku edasi minna, sest linna peal on küsimusest ka järgmine. No. Võtab leidma aega natukene. Veelkord selle viivituse pärast. Mul on siin ette lugeda Viljandi linnavalitsuse korraldus. Siin on siis linnapea Ando Kiviberg korraldab linnavalitsuse tööd, linnavalitsuste istungite ettevalmistamist ja sisekontrolli juhib linnavalitsuse teenistust. Kirjutab alla linnavalitsuse korraldustele määrustele ning linnavalitsuse dokumentidele, koordineerib rahandusameti kantsele ja avaliku suhete turismiameti tööd. Esindab omavalitsusüksust ja linnavalitsust vastavalt linna põhimäärusele ning valikogu poolt antud pädevusele. Täidab muid talle seaduse alusel ja linna põhimäärusega pandud ülesanded. Esindab linnavalitsust valikogu eelarve arengukomisjonis ning revisjonikomisjonis. Abilinnapea Malle Vahtra koordineerib majandusameti tööd, asendab linnapeate määraolekul. Koordineerib majandusega seotud linna osalusega äriühingute, sihtasutuste, mittetulundusühingute tööd ning linnavarra valdamist, kasutamist ja käsutamist, keskkonna hea korraga seotud tegevusi, esindab linnavalitsust volikogu majanduskomisjonis. Allkirjastab vajadusel kõik tema valdkonna dokumendid ja lepingud. Abilinnapea Ardo Agasilt koordineerib Sotsiaalameti haridus- ja kultuuriameti tööd. Koordineerib haridus, kultuuri, spordi, noorso ja sotsiaaltööga seotud linna munitsipaalasutuste tööd, samuti koostööd selle valdkonna mittetulundusühingutega, sihtasutuste, usuorganisatsioonide ja kuulustega. Esindab linnavalitsust volikogu haridus, sotsiaal- ja kultuurikomisjonis ja allkirjastab vajadusel kõik tema valdkonna dokumendid ja lepingud. Linnavalitsuse liige Margus Keerutaja on kaasatud linnavalitsuse tegevusse oluliste linna arengu ja planeerimise küsimustes. On kaasatud linnavalitsuse tegevusse oluliste ettevõtluse valdkonna küsimustes. Vajadusel esindab linnavalitsust volikogu majanduskomisjonis ning eelarve ja arengukomisjonis punktides 1.4.1.4.2 toodud küsimustes. Linnavalitsuse liige Ülle Lumi on kaasatud linnavalitsuse tegevusse oluliste sotsiaalhoolekande ja tervishoiu küsimustes. Vajadusel esindab linnavalitsust volikogu sotsiaalkomisjonis punktis 1.5.1 toodud küsimustes. Linnavalitsuse liige Juhan-Mart Salume on kaasatud linnavalitsuse tegevusse olulistes korrakaitse ja õigusküsimustes. Vajadusel esindab linnavalitsust volikogu õiguskomisjonis punktis 161 toodud küsimustes. Selline on tööjaotus. Karl Lõmblus. Põhimõtteliselt see küsimus haakub sellega, et minu küsimus oli see, et kas tööülesanded on niivõrd erinevad linnavalitsuse liikmete linnapeal abi linnapeadele, et punkt 2.3 on linnapeal hüvitis 360 euri, ühel abi linnapeal 125 ja teisel ameti auto. Et kas see on tasakaalus ja vastab nende tööülesannete mahule? On küll tasakaalus ja vastab nende tööülesannete mahule. Sest linnapea on ikkagi Viljandi linna esindusisike ja eestkõnele ja pealäbirääkija ja ka ilmselt kõige rohkem peab liikuma Viljandist välja muudesse Eesti piirkondadesse. Tamo Tuula, esimene küsimus. Ma olen selline küsimus, kas meil on linnastruktuuri muutus vahel või ei ole? Tähendab, see küsimus läheb edasi. See küsimus läheb edasi selle tõttu lihtsalt, et mul jäi nagu kõrva, et meie arhitekt on nüüd ula peal, et ei juhi teda linnapea, ei juhi teda ükski abilinnapea. Võibolla mul jäi see lõik siit vahel, aga meie linnapea arhitekt on veel allub otse linnapeale. Ja aga linnapea tööle seda ei olnud, et sa sükse asjaga tegelikult. Äkki sa hakkaksid tegelema, paneksid selle juurde. Aitäh märkusest!
Aitäh, kui sa ütlesid, siis samad, aga ei kuulnud, millise dokumenti alusel see on kinnitatud ja sellisel juhul see soovitus ei saa olla nii sama soovitus, sellisel juhul tuleb linnavalitsuse määrust muuta. Et millal see toimub ja millal see linnavalitsuse määrus jõuab linna kodu leheküljele? Linnavalitsuse korraldus. Või korraldus. Jah. Ma ei saanud küsimusest täpselt aru. Küsimus, millal see vastu võeti see korraldus, millal ta jõuab kodu leheküljele ja millal see soovitus, mis ei saa olla siis soovitus, vaid muudab korraldus, millal see muudatus tehakse? Aitäh. Ei ole selle kõige päevakorra punkti juures üldse ju praegu vabandust. Ma võib-olla meeksin kogukogu koosolu juhetada, äkki te looksite korraldus saalis. Ma võib-olla seda, et see korraldus võeti nii vastu esmaspäevasel istungil ja te jõuab kodu lehekülele. Ei, vabandust. Kas... Ma saan aru, et lugupeetud volinik tegi ettepaneku linnavalitsuse määrust praegu muuta. Kas me oleme... Lugupeetud linnavolikogu liige tegi tõesti ettepanekud tulenevalt eespool küsimusest, sest sellel sa vastasid, et kui seda ei ole, siis see liidetakse. Mina küsin, et millal siis seda korraldust muudetakse. Tuleb muuta. Praegu selgus, et korralduses, seda punkti sees ei ole, kuhu allub arhitektuuri valdkond ja arhitekt. Vastus oli, et see vahendatakse, järelikult tuleb see korraldus muuta. Ma juhin tähelepanu, et see ei ole selle eelnõuga seotud. Et ma arvan, et see märkus, mille tegi Tauno Tuula antud vestluse käigus, linnapea võtab seda arvesse, linnavalitsus võtab seda arvesse. Ja küll nad suudavad omavahel selle töökorra kasjal ja tööülesannete jaotuse paika saada. Mis see dokumenti nimi on? Alla peal ette. See on nimi on linnavalitsuse liikmete töövahendus korras 25. novembrist. Ja vaatame üle, kui nüüd tõesti on puudus, siis kindlasti kõrvaldame seda. Aitäh, Märko. Kas on eelnõu koha pealt ettekandjale küsimus? Karl Lõmbus, teine küsimus. Täpsustav küsimus pigem. Ma sain teada, et linnapeal on rohkem tööülesandeid loomulikult ka abilinnapeadel, aga nüüd see osa, mis puudutab kahe abilinnapea hüvitis, et on need tasakaalus siis? Ja kuidas nad on tasakaalus? See on, ma palusin teha just ennist eelnõuga seoses küsimus. Punkt 2.4 ja 2.5, kuivõrd nad on omavahel tasakaalus ja tõenäe, mis on argumentid? Linnapea usub, et need on tasakaalus. Kohaldatakse hüvitisi või hüvitisettepanekid vastavalt töö ise loomule kummatil ja tööst tulenevate vajadustel. Aitäh. Veel küsimus. Kas võib teise? Ma nüüd Loit vist oli enne natukene. Loit vist kesime küsimus. Linnapeale on sõiduauto kasutamises kompensatsiooni või hüvitis 360 eurot sõidupäeviku alusel. Küsin, et mil moodi seda sõidupäevikud nüüd täita tuleb? Kas on ka mingi kilometri hind fikseeritud või kuidas see 360 krooni formeerub? Täidad eurot avandust. Kas täita sõidupäevikud, et sõitsin täna töölumme koju ja on põhjus olemas või tulevad ta kilometri tugevama või kuidas, mis põhjus selle sõidupäeviku täitmisel on? Mul on sõidupäeviku täitmise kogemus olemas. Ma saan aru, et teilmise linna peal ei ole seda kogemust. Ma olen seda siimoodi pidanud ja täpselt kilometraasi järg, kus sa annad kirja marsuudi, spidomeetri näidu, sõidu alustades, sõidu lõppedes ja sõidu eesmärgi. Ja niimoodi see kujunud. Kas on siis fikseeritud kilometri hind, et kuni 360 eurot, ma saan aru, et siis on mingisugus hulga kilometrid läbides on võimalt 360 eurot. Ja mis see kilometri hind siis on? Täna seda me siin ei kajastu sellest dokumentist. Ma olen eksida, aga kas see oli 30 senti? See oli 30 senti, jah. Ma arvasin, et see on vähem. See on 30 senti. Kas linnas on see kokku lepitunud? Ei, see tuleb. Selle kohta on regulatsioon olemas. Ma ei tea, kas on rahandusministeeriumi riiklik regulatsioon on selle kohta olemas. Palun kuni kui korrast kinni pidada käega märkvande küsimuse esitamisel ja pidada kinni sellest, et meil on kaks küsimust, kus üks täpsustav küsimus. Tauno Tuula, teine küsimus.
Tähendab, teine küsimus seda garaseerimise kohta silmas pidades, et eelmine abilinnapea Rind Riisa garaseeris ka kodus, aga pidas sõidupäevikult ja maksis kodus sõidu ja koju sõidu kinni ja ei olnud ette nähtud linna poolt garaseerimiskohaks kodus. Kas oli linna pealt ette nähtud, mis koht oli? See on tegelikult jälle ülearune asi, kui sa maksad selle sõidu kinni. Sest et ega sellega ei saavuta midagi, kui garaseerimiskoht kirjas. Nüüd Malle, vaata see mõjale pakka. Lubate, siis ma vastan ka sellele märkusele. Ma ei saanud küsimust, ma ei kuulnud, aga ma saan aru, et see oli selline tähelepanek. Jah, see oli tähelepanek. Ma tahtsin lühidalt seletada ka seda, sest et tegelikult seda üritati vanasti teha selle pärast määrata garaseerimiskoht, et üritati pääseda lahti ka sellest erisoodustusmaksust ja ise kinni makstud kilomeetri. Sõnavõtu ajad on meil pärast. Ei, ma seletasin sulle vastu. Tead, sõnavõtu seletada. Ei, ega midagi uut päikesel sinna välja mõelnud ei ole, et me oleme ikkagi jätkanud sama korraga, mida eelmine linnavalitsus rakendas. Selles küsimuses. Veel küsimusi ettekandele. Kalju Märtel, esimene küsimus. Et minu arvates peaks siiski olema see kilomeetri hind seal eelnus määratud. See võib olla küll kusagil riiklikult tasemel olemas, aga KOKS paragrahv 17.3 ütleb selgesti, et volikogul on õigus maksta oma liikmetele üritist volikogu ülesannet täitmete kulutuste eest esitatud dokumentide alusel volikogu kehtestatud määras ja korras, et ma arvan, selle määra ja korra peaks siiski sinna sisse vähem. Volikogu liikmetele? Ei. Loge ära, poli ütles volikogu liikmetele. Me räägime linnavalitsuse liikmetele. Kui ehkma lukasin vale paragrahv põhimõtteliselt, aga ma ei tea sama. Räägime linnavalitsuse vaapäeval vale paragrahv. Määr ja kord peaks siiski olema, ehk ma paragrahvi nimeks ka olema, otsin. Ei, see määr ongi 360 eurot kuus. Määr. Aga kord, mitu eurot kilomeetre, kuidas raamatu pidame, et seda arvestab. Sellest mõttes, et kilomeetri hind eraldi välja tõust. Ma arvan, et ma leian selle boksi siin kätte kaumas, seda on natuke aega, ja võib-olla linnasekretär saab parem, mis sa leida. Mina oskab öelda, mis seda peab sisse kirjutama mitte, see on tegelikult seadustega reguleeritud ja see paber siin jäigi. Siin on tegelikult seadusest väljavõtte, et hüvitise ülempiir on 250 eurot kuus ehk 0,30 kilometrit ülejäänu pealt tuleb maksta erisoodustusmaksu. Veel küsimusi? Ei ole. Kas keegi... Ilma erisoodustusmaksud ülempiir. Teeme nii, et... Tohi, ma ütlen täpselt, et eelmisel linna peal ei olnud võetud kohustust, ei olnud talle pandud kohustust sõidupäevikult pidada ja seda tuli kogu summalt tasuda erisoodustusmaksu, nii et valiku koht mõnes mõttes tõesti. Nii, sõnavõtud. Ei soovi. Lõpsõna. Ei, aitäh. Palun seda eelnud tootada. Nii. Panen hääletusele Viljandi linnapeale, valgalistele linnavalitsuse liikmetele hüvitiste, toetuste ja soodustusse maksmise kord. Kes on selle eelnõu poolt? Palun käega märk panda. Kes on vastu? Poolt oli 26. Kas keegi on erapooletu? Ei ole. Vastu võetud 26 poolt aega. Nii. Lähme järgmise eelnõu juurde. Linnapea ja linnavalitsuse liikmete kõrvaltegevused. Mul on ettepanek, ma küsin, kas ma loen need kõik ette või piisab sellest, kui te vaatate. Piisab vaatamisest.
istujad soovivad, et tekst oleks suurem. Aha, tekst suurem, vabandust. Nii, kas läks paremaks? Läks suuremaks? Ei läinud paremaks. Selge. Ma proovin nüüd kuidagi ühele sellele ka mahutada, siis... Nii, nüüd on vist peaaegu ühel lehel. Nii. Kas ma võin lehega edasi minna? Mis sa tahtsid Helmut vaadata veel? Küsimused tulevad, üks hetk. Nii, kas on eelnõu kohta küsimusi? Üks, vist kaks oli, et... Oot, sõnal on mina, Tauno Tuulal on enne püsti. Tähendab on ettekandja, mõneku küsimus, jah? Mul on siis ettekandjale selline küsimus, et kas seda eelnõud saab menetleda? Kas on tehtud enne KOKSi järgne üks toiming? KOKS, vallavanem või linnapea peab viivitamatta teavitama volikogu kirjalikult, kui ta tegeleb või kavatseb tegeleda väljaspool ameti ja kohustusi, töölepingu või teenuste osutamise nii edasi. Et kas see teavitamine on tehtud, kui see teavitamine tegemata volikogu, mind volikogu liiget ei ole teavitanud? Teavitamine on tehtud. Aga mind volikogu liiget? Keda on teavitatud? Aga nüüd on teavitatud. Siiski täpsustan, et kõik on teavitatud ja need on registreeritud meie dokumendi registris ja selle tulemus on siis valmis. Aitäh, et lõpuks sai küsimus. Aga mul on küsimus, et kas me võtame vastu ajaloolist dokumenti, sest meil on seal sees kaks punkti, mis on eilses päevas, et 25.11.2013. 1-1, 1-2 ja 1-3. Ei. Pärast, et on vahepeal tehtud ka eelmise volikogus teatamise alustusest kui selle kuupäevani teatud toimingud. Teine täpsustav küsimus, kas me ei peaks siis sinna lisama tagasi ulatuvalt, sest tegelikult asi on toimunud ja möödunud. 25. november 2013 on möödas. Me ei saada anda luba kuni 25. täna 28. november. Meie hääletame täna. Tauno Tuula. Ma ei saanud enne korrektset vastust. Sellepärast, et volikogu liikmena mind ja ma ei usu ka kedagi teist on linna pea teavitanud. Tuli koju volikogu esimehe poolt, volikogu poolt saadetud eelnõu, kus olid need tegevused kirjas. Aga seadus nõuab, et linna pea peab viivitamata teavitama sellistest tegevustest. Kas viivitamata on tänaseks teavitamata, me arutame juba volikogu poolt esitatud eelnõu. Minu meelest on see kõik nonsens, kõige selle eelnõu kõige täiel. Aga teavitamata on, ei saa arutada. Selleks mitte sõna vastus. Ei, noh, vastakul. Kas on teid teavitamist? Teavitamist on selle... Ei, ma küsisin selgelt küsimusi, kas linna pea on teavitamist. Seadus nõuab, et linna pea peab teavitamist. Linna peab. Volikogu liikmed. Jah, ma olen kirjalikult teavitanud, aga ma ei tea, mis vormis härra volinik seda teavitust ootas või milline see peaks olema siis. Kes on saanud? Oot, laske vastata linna peab. Vabandust, mina olen selle kirjaliku teavituse esitanud. Aga mul tõesti, ma ei tea, võibolla ma oleks pidanud igal ühele personaalse kirja saatma. Kui see ei on ootus, siis ma muidugi olen vabandust, ma ei ole seda tõesti teinud. Tarvu looduse esimene küsimus. Ei ole küsimus. Vastus. Tarvu on su küsimus. On veel küsimus. Kalju Härtin esimene küsimus. Seal eelnõu on viide sellel, et see eelnõu on
tugineb kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse paragrahv 50 lõige 23. Seal räägitakse küll tõepoolest linnapeast või vallavanemast, aga mitte sõnagi abilinnapeast või abivallavanematest, et me ei saa viitama peale selle eeskindlusti mõnele teisele õigusaktile või mõnele teisele paragrahvile. Muidu ei saa, mis sinna abi korralduse abilinnapeast või vallavanematest. See räägib valitsuse liikmetest. Ja abilinnapead on ka valitsuse liikmetest. Veel küsimusi. Kas on antud eelnõu koha pealt veel küsimusi? Loit Kivisti, esimene küsimus. Minul on küsimus, kellena linnapea soovib MTÜ-s Eesti pärimusmuusika keskus lepingulist tööd jätkata, teha, toimetada? Ma oleks vastuseks. Aitäh küsimuse eest. Linnapea soovib jätkata pärimusmuusika festivali, Viljandi pärimusmuusika festivali mõistilise juhil. Et linnapea on teatavasti olnud selle festivali peak 21 aastat. Ja seal olemas ka vastutanud selle festivali kunstilise sisu eest. Nüüd linnapea küsib luba jätkata selle festivali kunstilise juhtimisega. Veel küsimusi? Sul on, ma korra küsin, kas sul on jätku küsimus selles osas? Tõeks, Tarmul oli muidu enne käsi püsti. Mul on Tarmul. Tarmul. Mul on selline küsimus, et see paragrahv 51 ütleb seda, et kohalik omavalitsuse volikogu keelab valitsusliikmele algusatega ja nii edasi. 51. Kas see tähendab, et me ei pea luba andma, siis ta võibki tegelikult? Jah. Et milleks me seda luba siis anname, kui me ei keela? Siis pole ju, kas ma saan õigistada, et siis pole seda eelnõud vaja? Meie selle eelnõu esitamise üks mõte oli ka see, et me loetame nüüd siin kõik ette, et kõigil oleks üheselt teada, mis asjadega linnavalitsuse liikmed tegelevad. Me kinnitame ja selle, üle. Ja selle sõnastuse juures me võime teha muudatusettepaneku vastavalt siis seaduse see on lihtsalt kirjeldab. On see siis meie täiendav tahe? Jah. Loit Kivistik, teine küsimus. Jah. Ajalehes Akala veergudel me võisime lugeda, et härra linnapea soovib seal ka nii-öelda tasulisel tööl jätkata. Kas ma saan aru õigesti, et see kunstilise juhi amet festivali juures on tasuline amet ja härra linnapea peale kella viit asub tööle kunstilise juhina ja on festivali juures ametis palgal? Tepingulis vahekorras. Vahekorras? Organisatsiooniga, kes talle tööd pakub. Kas ma võin täiendava küsimus? Jah, näen. Täpselt küsimus. Kas siin ei ole vastuolu, ei ole korruptsioonilõhna, et linn kui organisatsioon annab toetust festivali korraldamiseks ja linnapea seal täiendavad ametid pidades selle toetuse nii-öelda palgana uuesti taas välja võtta? Aitäh küsimusest. Festivali kunstiline juht festivali eelarve eest vastust ei kanna. Selle eest vastutab Eesti pärimusmuusika keskuse mittetulundusühingu juhatus. Linnapea ei kuulu mittetulundusühing Eesti pärimusmuusika keskuse juhatusse. Tänan. Helmut Allemaa, esimene küsimus. Aitäh, et kahtlemata on Volgi pealikuna töötamine suur asi ja see on Viljandile oluline üritus. Et mina küsiksin niimoodi, et kui suur oli sinu töömaht seni ja kui suur saab olema sinu töömaht võrreldavana nüüd uutes oludes, kui see nii jätkub. Ehk kas see on enne oli 365, 25, 24, 7 ja palju ta nüüd siis tulevikus saab olema? Täna on väga. Varem töötas linnapea Eesti pärimusmuusika keskus MTÜ juhatuse liikmena. Vastutas organisatsiooni ja tema tegevuse eest kõnealune ülesanne seondub ikkagi festivali kunstilise sisuga. Nii, ma enne eksisin, Helmut Allemaa oli see teine küsimus, see on punktis. Karl Lõmblas, esimene küsimus.
mõnes mõttes on see võib-olla analoogne küsimus, aga vaatame natuke nii-öelda linnakeskselt, et kuidas Viljandi linnapea defineerib oma tööaega, et näiteks mitu tundi nädalas või mitu tundi päevas, mitu päeva nädalas, et milline on linnapea tööaeg? Ametlikult 40 tundi nädalas, aga on, sageli ei piisa sellest, tunnistan ka seda, senine kogemus näitab. Aitäh! Veel küsimusi on tööne puhul. Juhan Rõps, esimene küsimus. Meil on nina maht, oma nina teiste rahakoti toptidega, aga 25. novembri nööti siis veel aita juhatuse liige. Kas te lahkumishüvitist ei saite juhatuse liikmenud? Ma ei pea selle küsimusele vastu, see on tööandja ja töövõitja vaheline provintsiaalne. Veel küsimusi jätta teile maailmas. Sõnavõtud. Ma võtan, jah, Taamon, ma võtan enne ise esimesena, siis annan sulle sõnavõtud. Ando, ma olen istunud. Aitäh. Et küsimuses on meie poole pöördunud ka mitte tulnud meie kui Eesti pärimusnõukogu keskuse nõukogu esimees palvega lubada Ando Kivibergil korraldada 22. Viljandi pärimusmuusika festivali ettevalmistamist festivali kunstilise juhina tingimusel, et Eesti pärimusmuusika keskuse poolt temaga sõlmitavas töölepingus oleks, et tema ülesanded selgelt piiritletud ning välistaksid mis tahes huvide konflikti tekkimise võimaluse tema kui Viljandi linnapea ja kui festivali kunstilise juhi vahel. See oli väike tsitaat sellesse kiri on meil olemas. Taamu Tuula. Aitäh! Ära eesistuja. Mul on, tahaksin öelda, et ma tahaksin volikogu sekretärikast pärast saada dokumenti selle teavitamise kohta, et mul on tunne, et siin on väikene arusaamatus kui vale. Aga ma tahan tegelikult öelda sellist asja, et ma korraldan ühte teist üritust siin samas Viljandi külje ajal 27 aastat juba. Ja olen sinna saanud lisaraha nii linnas kui sõpradelt tuttavatelt. Ja tegelikult ma olen selle ürituse mugikrossi ainult ametlik traktoris. Ma ei ole selles klubis ei ükski ametnik ega ükski ametisik ei olnud ega kunagi ei ole ka tulevikus. Ja siit koha pealt võttes ma on see üritus mul alati läinud maksma. Ma olen alati toetanud seda üritust isiklikult oma raha eest samas summas, nagu seda on teinud mu sõbrad ja teised, kes seda üritust on toetanud. Ja minul isiklikult on täiesti vastuvõetamatu, et mitte tulundus ühikus. Teenitakse kasumit, saadakse kasumit suuremas summas kui näiteks Viljandi linn, aastas kasum on suurem kui Viljandi linn, linna toetussumma ja siis võetakse veel isiklikult raha. Mina ei ole kunagi mitte üks penni Viljandi motoklubist võtnud, kui see üritus on teeninud kui raha, siis on kogu raha teinud viimase kopikene motosporti Eestis või Viljandis. Aitäh! Aitäh! Veel sõnavatu soove. Helmut Allema jõudis näppu nappilt enne püsti. Aitäh, head kolleegid! Teen ettepaneku muudatuseks jätta välja sellest, mis oli, määrus või korraldus, otsus. Otsusest punktid allpool abi linnapeasid, ehk linnavalitsuse liikmed. Ja teen selle kohe kõrralikult. Kuna need on põhimõtteliselt erinevad ja teine, ma küll kogemata eksisin, et 25 Seitse, aga ma arvan, et folk on nii suur asi, et seal tõesti tehaksegi nii palju tööd, hoolimata, kas siis ollakse päris juht või ollakse loominguline juht. Nii et tegelikult ka mina kõhklen ja kahtlen, kas on neid kahte nii suurt asja ikkagi võimalik liita, juhtida Eestis kuuendat linna ja selle linnavalitsust ja Eesti ühte kuulsamat ja suuremat festivali. Aitäh! Aitäh! Tiit Jürma! Aitäh! Ma loobun! Küsimuste aeg on läbi ja ma küsimust. Aga mina teen ettepaneku, et me muudame sanastust selle lubada asemel paneme, et me ei keela. Ja kõikides nende punktidest on kellelegi seda vastu. Meil on kaks ettepanekut on tulnud. Veel sõnavõttu soove. Ehk siis esimene ettepanek on see, et Helmut, kas ma saan õigesti aru, et sa soovid kustutada 4, 5, 6 punktid ja Harri, sinu ettepanek on asendada punktides 1-6 sõna lubada
ei keela ja siis vastavalt käände lõpud. Tauno Tuula. Muutmist ja siis mina teeksin selle hoopis sellise muutatuse, et võtame teadmiseks. On palju korrektsem kui lubada ja keelata ja ka linnasekretär noogutada. Ma olen nõus muutma enda ettepanekut, Tauno. Oled nõus? Olen nõus. Võtame teadmiseks ja siis on kõik korrektne, siis ma olen ka selle isik selle eelnõuga. Elu, kas sa jääd ikka selle juurde, kui tuleme võtame teadmiseks? Jah, ei, siis ma ei tee. Siis sa ei tee? Jah. Tauno, me peame sellega varakuselt kirjalikult küsima. Ma ei vitsi kirjutada. Ma olen linna aptaadud. Oli kui kas esimest kirjutada, üks saman. Ma kahjuks sina käed, sina tegid ettepaneku. Valikul sekretär kirjutab ära, ma kirjutan alla. Võtame teadmiseks. Ta ei oska kirjutada, ma olen väärin. Tarvun otsus. Ma ei taha kirjutada. Ma olen vitsin, aga kui me jääme selle kohalikoolskorralduse 50 kõike 2 ja 3 ja nii edasi, alusel midagi otsustame, siis seal sellist formulatsiooni võtame teadmiseks ei esi. Me saame öelda ainult ühte asja. Me ei keela, kuid ma juhin veel kord tähelepanu volikogu selle kohale. Kui me ei keela, siis me ei pea ka midagi otsustama. Paneme mõlemad. Otsus tuleb teha. Siis kui me keelame. Teeme nii. Kaks ettepanekut. Marri, kas sa sinu ettepanekus võtad tagasi või jääd selle juurde? Võtke. Seadusest, kas seadus tuleb? Kumb on õige? Ei keela on õige. Jääme ei keela juurde. Seda võib teha. Asendada 1-6 punktid ei keelaga. Kas Helmut sa tahad teha? Seadusest tuleneb on see. Nii. Ma pean mõtlema. Kuka pidime seda nüüd hääletada oma järjekorrast öelnud? Helmuti ettepanek kustutada paragrafid või punktid 4, 5 ja 6 antud otsusest. Palun käega märku anda, kes on selle punktide 4, 5 ja 6 kustutamise poolt. Kümme. Kes on vastu? Punktide 4, 5, 6 kustutamise vastu. Kustutamise vastu, vastu. Et nad jääks alles, jah. 16. 16. Tagasi lükatud. Ja teine ettepanek asendada sõna lubada sõnaga ei keela punktidest 1-6 ja muuta siis ka käände lõppusid vastavalt. Kes on selle ettepaneku poolt? Palun käega märku anda. See on 16. Kes on selle ettepaneku vastu? 1. Kes on erapooletu? 1. Oli seal 1 erapooletu. Ja nüüd muudetud kujul kogu eelnõu hääletusele Helmut Allemaa. Jah, 5 minutit vaheaega, tuleme tagasi 18.20. Lugupeetud valinik, palun istuda oma kohale. Jätkame volikogu istungiga. Me jäime otsuse siis number, mis ta meil on siin, otsuse eelnõu 42 kinnitamise juurde, mis puudutas siis linnapea ja linnavalitsuse liikmete kõrval tegevusi. Me asendasime enne vaheaega ettepaneku kaudu sõna lubada, sõnadega ei keela ja muutsime käändeid. Enne soovid sa kommenteerida siin ühte väikest muudatust veel. Ja. See on tegelikult eelnõud olema tehtud muudatus, mis eelnõud tehes ei olnud meile teada ja seetõttu oli ta kuni sellende punktide 1, 2 ja 1, 3 kohta, siis minu mõelest on hea ettepanek, et tagasi ulatuvas ja kirjutada seda vahel.
Nii, ja läheme. Tagasulatuvalt siin. Kuna me oleme... Ene. Minu mõelest ei ole see praegu koht, kus naarda ja nalja teha, sellepärast, et tegemist on kaalukus otsusega, mõelge ja kaaluge, kas te keelate või keela, aga lihtsalt normise mõttes ei ole küll see koht kõik. Nii. Panen lõppääletusele. Helmut Alema. Meil on ettepanek ja me teatame, et me ei osale hääletan selle paluks ja protokollida. Keskerakonna fraktsioon. Protokollime. Loik Kivist. Reformierakonna saadikurühm on samamoodi segaduses. Ja... Kuna see eelnõu on meil mõneti arusaamatutel alustel, siis me samuti ei osale hääletus. Selge. Protokollime. Lõppääletusel otsus, mis puudutab Viljandi linnapea ja linnavalitsuse liikmete kõrval tegevusi. Kes on sellise otsuse vastuvõtmise poolt? Palun käega märku anda. Siis selle vastu. See on erapooletu. 15,5 äälega vastu võetud. Järgmine päevakorrapunkt, millest alguses rääkisin, mis puudutab Viljandi linnavolikogu 7. novembrist pärit otsuse number 6 muutmist, mis siis tuli eesseisuse poolt. Ja loen ette selle otsuse koha ka, ma teen natukene suuremaks, et tuleks paremini näha. Punkt on siis see, et muuta Viljandi linnavolikogu 7. novembrist 2013 otsuse number 6 Viljandi linnavolikogu alatiste komisjonide moodustamine ja liikmete arvu kinnitamine punkte 1, 3, 1, 4 ja 1, 6 ja kinnitada nende komisjonide liikmete arv järgmiselt 1, 3 hariduskomisjon 10 liiget, 1, 4 kultuurikomisjon 10 liiget, 1, 6 sotsiaalkomisjon 10 liiget. Küsimused. Loit Kivistik esimene ja ma jätkuvalt jääksin selle meie eelmise volikogu ettepaneku juurde, et kas me võiks lähtuda meie linna põhimäärusest ja lubada kuni 12 liiget meie kõikidesse komisjonidesse ja sellega oleks meie ka järgmine muudatusettepanek, mille me mõna aja pärast vastu tahame võtta, et kui mõnda komisjoni tahame 12 liiget panna juba eos elimineeritud. Tast olla kuni 12 liiget ja saame opereerida seal oluliselt mugavamalt, kui jälle mingid X numbrid ette kirjutada. Kas soovite kirjalikult seda ettepanekut? Jah, soovin kirjalikult. Helmut Alema, küsimus. Praegu küsimuste voor. No küsimuste voor on, jah. Et minu lihtsalt küsimus, et eelmine kord selle ettepanekut tegime, et seda asja pehmendada. Ma küsin, et kas siis ei olnud asi hästi läbimõeldud või on nüüd paremini läbimõeldud või et me tegelikult kolme nädala jooksul jõuame praktiliselt põhimõtteliselt täiesti uue sisu juurde kolmes komisjonis. Vastan. Rääkisin sellest ka oma sissejuhatavast sõnavatus, kui ma palusin eesseisuse nimel seda punkti siia sisse lisada. Ütlesin ka seda, et jah, läksime edasi kiirustades. Kuidas see nüüd on? Et tavaliselt vanematel inimestel on see, et mõistus käib ees ära, aga keha jõua järgi, siis meil oli see kordast natukene vastupidi, et keha läks ees ära, aga mõistus ei jõudnud järgi, nii et me tunnistame oma viga ja soovime seda siin kohal parandada, et me saaksime minna korde kohus komisjonide töö alguse juurde ning seal ka siis võtta menetlus volikogu töökord ning linna põhimäärus. Veel küsimusi? Helmut Alema, teine küsimus. Teine küsimus on nüüd sisuline, sest täna eetseisuses kerkis üles ka võimalus, et me komisjonid arvu hoopis suurendame, ehk jutt oli tervishoiu või rahvatervisel sellist komisjonist. Kas on praegu ennatlik küsimus, et kas või saad sa kommenteerida, kas või siis volikogu esimehe seisukohta selles küsimus?
See on natuke ennatlik küsimus, selleks selle punkti juurde me jõuame ja ma isiklikult seda kommenteerida ei saa selleks, et me oleme täna seda alles arutanud ja me andsime, nagu siis ei mäletanud, teatud aja selle arvamuse kujundamiseks. Veel küsimusi? Ei ole. Ettepanekud? Ettepanek üks on saabunud Loit Kivistikult. Ma saan aru, et see käib, eks ole kõikide alatiste komissionide. Tegelikult nende viie, kus on meil kuue. Kuue, jah? Vabandust. Peale revisioon. Peale revisioon. Ei, see võib olla. Veel sõnavatu soovin. Ma täpselt saab juriidiline küsimus. Kas meie eelmisel korral tehtud ettepanek, selle esimene osa, kus samamoodi on liikmed väljas, et kas see saab ka täna olla kehtiv, kuna ta eelmine kord küll hääletati välja? Me peame ka selle kordama kirjutama. Või kirjutame? Noh, põhimõtteliselt me... Palun meenutama oma seda ettepanekut. Ettepanekus oli tegelikult esimeses pooles sama, et jätta ära liikmete arv üldse kõigis komisjonis, mitte ainult nendes kolmes välja arvatud siis revisjoni komisjon. No selles mõttes on see tuleneb meie enda linna põhimäärus, et seal on kuni 12, et noh, kas ära jätta või kirjutada sinna kuni 12, et tegelikult see teeb üks sama välja. Linna põhimäärus, ütleme ima, et alati see komisjoni peab kuni 12 liiget, et siin ei ole meil otsaselt tõesti öeldud, et peame ütlema ära varem, mitu liiget sinna ka kuulema ka. Aga mis sinu küsimus oli? Sama, et jätta ära see liikmete arvi, kas me võime eelmise korra eeldada ettepanekut. Ma küsin ennult, kui Loit Kivistik on teinud ettepaneku öelda kuni 12 liiget, mis on vastavus meie linna põhimäärusega, siis tegelikult see sama ettepanek, mida sa praegu kirjeldasid, on sisuliselt see sama. Ei ole. See ei ole. Võime seletada või palun. Aeg tuleb. Tegelikult on meie ettepanek ettevaatav. Me tegime ettepaneku muide ka eelmisel volikogu istungil 7. novembril ettevaatavalt. Ja täna me oleme seal punktis, kus me tegelikult oleme, et oleks võitsi kui siis natuke arvestada. Me oleme rääkinud eesseis, me oleme rääkinud ka tegelikult siin saalis, et võibolla seda liikmete arvu komisjonides veel suurendada, kuna põhimäärus läheb veel muutmisele, siis et mitte tulla taas paari kuu pärast sama asja muutma, mis minu arvates ei ole nii väikse asja puhul küll eriti soliidne korrektne, et jätta see välja, kui komisjonide arv põhimäärusus kasvab kuni 14 või 15 ja võtame üldse ära, siis tegelikult oleks... Ei olnud. Selge. Palun siis see ettepanek ka kirjalikult. Aga asume siis parandusettepanekute juurde. Parandusettepanekud Eesti Reformierakonna saadikurühmal on siis järgmine. Loen ette. Eelnõule 2013-43 Viljandi linnavolikogu alatiste komisjonide suuruseks kuni 12 liiget. Selle ettepaneku sisu oleks siis see, et kõik need komisjonid, välja arvatud revisjonikomisjon, nimetanud ka ära hariduskomisjon, kultuurikomisjon, sotsiaalkomisjon, eelarve arengukomisjon, majanduskomisjon ja õiguskomisjon. Suvalises järjekorras olid tähestikku ei suutnud pidada. Nende liikmete arv oleks kuni 12 liiget. Saan ma õigest aru sellest ettepanekust. Nii, eks ole? Nii, panen selle hääletusele. Kes on selle ettepaneku poolt? Palun käega märku anda. Elmut, kuidas sul oli? Sa tegeled hääletamisega? Ei, ma ei saa aru, et natuke vastu käivad. 15 on mina, 15 poolt häält. Kes on selle ettepaneku vastu? Palun käega märku anda. Üks, kaks, kolm, neli, viis. Kes on erapooletud?
neli, viis. Tuleb kokku. Ja. Seega muudatusettepanek, parandusettepanek 15 poolthäälega on läbi läinud. Helmut Allemaa, kas sa soovid teha oma ettepanekut? Ei soovi. Seega muudetud kujul, mul on nüüd väga raske siia neid punkte sisse panna, aga põhimõte on see, et me muudame ära 7. novembri volikogu otsuse ning nimetame kõikidesse, kõikide mitte ei nimeta, vaid määrame kõikide komisjonide suuruseks kuni 12 liiget välja arvatud revisioni komisjon. Kõikide alatiste komisjonide veel kord ette eelarve ja arengukomisjon, hariduskomisjon, kultuurikomisjon, majanduskomisjon, sotsiaalkomisjon ja õiguskomisjon. Nüüd sain ka täiesti kõrgeks. Ei läinud. Nii. Kas põhimõte on aru saada, ma panen lõpphääletusele see põhimõte, mida me hakkame hääletama. Ehk siis kuue alatise komisjoni liikmete arv on kuni 12 liiget. On selge. Lõpphääletusele. Kes on selle poolt parandatud kujul siis eelnõu, et kuue komisjoni, mida ma olen mitu korda nimetanud, liikmete arv on kuni 12 liiget. Palun käega märk panna. On 27. Ei, Helmut Järg, 26. Kes on selle ettepaneku vastu? Kes on erapooletu? 26 poolthäälega vastu võetud. Järgmine päevakorra punkt, Viljandi linnavolikogu revisjonikomisjoni moodustamine. Sõna on Harri Joane Aaltonen. Aitäh. Tulenevalt kohaliku omavalitsuse korralduse seadusest me peame endale Viljandi linnavolikogu revisjonikomisjoni valima. Eelmine volikogu, me otsustame, et revisjonikomisjon on nelja liikmeline ja fraktsioonide ettepanekud on siia tulnud, kas ne on nähtavad või loen need sealt. Loe ette selleks, et meile tuli märkus volikogu liikme Rein Riisa poolt, et mis on väga õige. Talle öeldi, et kui on eelnõu ainult vaatamiseks, siis need inimesed, kes meid vaatavad interneti vahendusel, ei tea, millest me räägime, see on raske jälgida. Okay. Et loe need nimed, et ole. Esimeheks on ettepanekud tehtud Tauno Tuula, aseesimeheks Jaak Pihlak, ja liikmed Kaar Onglus, Kristjan Mändmaa. Kas meil on esimehe aseesimehe nousolek? Kas te tahate selle kirjalikult anda või suusanalist? Kirjalikult. Ei pea. Helmut Allemaa. Paraku nõuab seadus kirjalik. Minu mõelest ka nõuab seadus kirjalik. Kas meil on siis kirjalik? Mitte ainult esimehe ja aseesimehe, kõige liikmete puhul. Kas meil siis jagan need? Me saame blanketid kohe. Ja kuna on meil on vaja moodustada häältelugemiskomisjoni, ja, Tarmo Loogus. Siis on minust seadus. Mina lausatus ei oska öelda. Mina ajan vastuse võlgu. Aga no, ma arvan, et kuna me saime kirjalikult juba nousulekult, ma arvan, et see on mitte oluline. Kas, Tarmo, sina oled nõus, et kirjalikud... Huvitab, kus Helmut selle tarkuse saab kõige. Helmut Allemaa. Ülikoolis, aga tegelikult on mul nüüd natuke sisulise küsimus. Ära hea kollegi, Tarmo Looduse
Ma ei ole märkusele, sest tegelikult see kerkib täna juba teist korda üles. Eelmine oli kohaliku omavalitsuse korralduse seadusega seoses. Kui meil on vaja seaduse tausta või seadusest jälgida mingit asja, siis peaks see siia seinale tulema mitte kommentaaridega, et küll me sealt loeme ja küll meil on see teadmine. Nii et aitäh! Ehk siis meil on häältelugemiskomisjoni vaja moodustada. Ja protseduuriline. Ja. Võib-olla tahab mõni veel kandideerida sinna komisjoni. Õige. Aga hea märkus. Kas on keegi teine, kes tahab revisjoni komisjoni liikmeks? Ei ole siis kes. Ma täpsustan, kas saadikurühmadel on täiendavad ettepanekud? Jah. Tarmo. Mul on ettepanek nimekiri sulgeda. Suleme siis nimekirja. Väga tubli. Helmut Allemann. Kas me sulgeme esimehe nimekirja, aseesimehe nimekirja või me sulgeme terve komisjoni nimekirja? Komisjoni. Ma tulen, kui kellelegi ei ole seda midagi vastu, tuleks selle häältelugemiskomisjoni moodustamiseks. Palun ettepanekuid, mina teen ise ettepaneku esimesena Tarmo Loodust üks liige. Nõus. Ei siin, meil on kolm vaja, kaks veel. Teisi ettepanekuid, keegi teine ei oska lugeda. Juhan. Juhan. Oled nõus? Selge. Kas on veel teisi ettepanekuid? Kas siin on? Moodustame see esimene. Sulgeme nimekirja. Oleme. Häältelugemiskomisjoni on siis Tarmo Loodus. Ettepanek see. Kristjan Sult ja Juhan Lõps. Ei pea, võib koos valida. Sulge nimekirja. Ei, valitakse kõik. Enne kui me edasi lähme, mul on volikogul üks küsimus. Tähelepanu! Mul on volikogul see küsimus, et kuna meil on täna neid hääletus- ja kandidaatid esitamisi palju ees. Küsin niivisi. Kuidas me teeme? Kas me võtame kõik need punktid eraldi? Või me teeme need ettepanekud siin, sinna mani ära, kuhu maani me saame teha. Ehk siis komisjonide esimehed ja komisjonide aseesimehed, nende kandidaatide esitamine. Ja siis läheme hääletusprotseduuri juurde. Või teeme me üks haaval, punkt haaval, revisjonikomisjon, komisjonide esimehed ja komisjonide aseesimehed. Mida oli kui arvab? Paketina vaiks. Hääletused on eraldi nii kui nii. Hääletused ei ole üks lehekülg niimoodi. Okei, kuna arvamus ei ole, siis lähme punkt haaval on selgus. Üheselt aru saada, mida me teeme ja ma loodan, et me seetõttu suudame vältida ka ebakallased. Nii. Ja nüüd me siis ootame. Nüüd me ootame. Häältelugemiskomisjon. Ja. Palun. Häältelugemiskomisjon tegi oma esimese otsuse. Mis sa ei tule sinna? Ja nüüd tuhaga meil siis saadele, et mina olen teistud saadele. Sellega peab on kantud esimehe kandidaadina Tauno Kuula, aseesimehe kandidaadina Jaak Pihlak. Kas ma võiks ette lugeda? Aitäh, et lubata. Veel kord uuesti esimest Tauno Kuula, aseesimehe kandidaat Jaak Pihlak, liikme kandidaat Karl Õmnus, Kristjan Männmaa.
Me anname teile kätte sedelid. Sedeli peal on poolt vastu erapoolet hääletamise võimalus. Palun märkige komisjonile aru saadavalt oma tahe. Kas te tõmmate seda ripi ümber, teete joone alla. Kui me saame üheselt aru, on sedel korras, kui ei, läheb teise kasti. Kast, näitame oma tühi, pitseerige kinni. Hääletamine toimub seal varakampris, mis ta praegu siin. Kaua aega antakse? Teeme siis vahe aega 10 minutit. Teeme siis vahe aega 10 minutit. Näita ikka rahval, et sa kasti kinni. Sa panid vahe aega 18.50. Jätkame istungiga. Mul on... Poligu liikud. See on nõus, et kuskil ei ole vaja. Vist ei ole vaja. Mul on volikogu liikmetele üks küsimus, et me jõuame varsti kellaajani, kus meil on tulenevalt kodukorrast kohustus pidada 15 minutilist vaheaega. Teen ettepaneku, et kuna meil on hääletusprotseduurid nii, mille käigus me võtame neid vaheaegu hääletamise jaoks, et me ei tee ekstra vaheaega pärast 2 tundi täis saamist. Kas sellega oleks nõus? Aitäh! Nii. Kas kõik on ääretanud? Palun avada kast ja lugeda sedelid üle. Kastis oli 27 sedelit. 28 sedel on minu käes. Selle tagastas üks, kes soovis sedelit enne kasti panemist välja vahetada. Ja siia kirjutasime välja rikutud. Nii. Lugeme siis hääl. Siin sedel kõik poolt. Teine sedel kõik poolt. Kolmas sedel, piilak vastu, ülejäänud poolt. Tuula erapooletu, ülejäänud poolt. Kõik poolt. Piilak vastu, ülejäänud poolt. Jõuad. Kõik poolt. Kõik poolt. Tuula erapooletu. Pihlak vastu. Ja õmblusmänno poolt. Kõik poolt. Pihlak vastu ülejäänud poolt. Tuula erapooletu, ülejäänud poolt. Kõik poolt. Pihlak vastu, ülejäänud poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Mänma vastu, ülejäänud poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Pihlak vastu, ülejäänud poolt. Kõik poolt. Pihlak vastu, ülejäänud poolt. Pihlak vastu, ülejäänud poolt.
Piilak vastu, ülejäänud poolt. Pihlak vastu, ülejäänud poolt. Kõik. Kõik. Tuural 24 poolt, kolmera pooletud. Pihlakul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 poolt. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vastu. Lõpusel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 kõik poolt. Ja siin mängmaladused samamoodi, 26 ja 1 vastu. Palun, jah. Viljandi linnavoliku hääletuskomisjoni protokoll nr 2 tänasest kuupäevast. Viljandi linnavoliku valitud hääletuskomisjon annab välja volikogu liikmele 28 hääletussedelit 4 liikmese revisjoni komisjoni valimiseks. Punkt 2. Valimiskasti avamisel võeti kastist 27 hääletussedelit, neist 27 kehtivat ja nüüd üks kehtivat hääletussedel sulgudes tagastati enne hääletust ja vahetati välja. Otsustati lugeda valituks Viljandi linnavoliku revisjoni komisjoni koosseisu. Esimees Tauno Tuula 24 poolt häält, aseesimees Jaak Pihlak 17 poolt häält, liikmed Karl Õnglus 27 poolt häält, Kristel Mändma 26 poolt häält. Allkirjad. Nii, peame siis kinnitama komisjoni protokolli, kas kellelegi on mingit pretensiooni. Ei ole. Kinnitan siis komisjoni protokolli ja panen siis lõpliku otsusel hääletamisele. Käega märku anda, kes on poolt, et selline otsus vastu võtta. Ühe meesed oli 26, ehk siis kinnitan revisjoni komisjoni liikmeks. Saame järgmise punkti. Alatiste komisjonide koosseisu kinnitamine. Paluksin siis komisjoni praegu just valitud komisjoni esimeestelt ettepanekud. Alustame siis eelarve ja arengukomisjoni esimees Jaak Sul. Mul on ettepanek jätkata siis 10 liikmese komisjoniga ja liikmete kandidaateks on au kutsuda siis fraktsioonid esitatud järgmine seltskond Helmut Allema, Gunnar Veerme, Riina Jõgila, Salvo Kirss, Urmas Suik, Tauno Tuula, Villu Maamägi, Viktor Naanore ja asendusliikmeteks Alar Külm, Riina Kängsepp, Margus London, Aavo Soopa, Jaan Kree, Anna-Laura Luik, Andrus Henga, Matti Jürisson. Aitäh! Mul on lihtsalt küsimus. Sobib teile, et me hääletame kõik komisjonid korraga. Selge. Siis järgmine komisjon on hariduskomisjon ja palun Kristel Mändma. Palun siis kinnitada linnavolikogu hariduskomisjoni liikmeteks fraktsioonide poolt esitatud kandidaadid Janika Kivistik, Male Kuura, Avea Proi, Urmas Volmer, Eni Ülisson, Eero Järvedvink, Margit Karu, Kalli Põld, Avo Palo. Asendusliikmeteks Raido Paul, Elle Käosaar, Viljan Tampek, Tere Tutsinski, Kris Süld, Peep Tordevõts, Risto Kaljurand, Jaak Lohakoode. Aitäh! Siis meil on järgmisena on kultuurikomisjoni ja palun Tonio Tamro. On kinnitada kultuurikomisjon 10 liikmemine. Liikmed Urve Bergman, Silvia Soro, Terje Tokitski, Malle Allese, Veronika Raudsepp-Linnu, Kristiina Alliksaar, Juhan Nöps, Rutt Vaar ning asendusliikmed Sergei Kuzmitšev, Silvia Kaldma, Aivar Tralman, Allan Praats, Heiki Järveveer, Anna-Laura Luik, Peeter Allikoja ja Allar Teppart. Aitäh!
Järgmisena on siis linnavolikogu majanduskomisjon. Kuule Luus. Palun liikmete komisjoni liikmeteks majanduskomisjonis. Kristi Piir, Margus London, Aavo Soopa, Riit Raudla, Rein Toom, Kalvi Märtin, Loid Kivistik ja Rein Riisa. Ning asendusliikmeteks Ado Tomson, Sina Iida Mosin, Peeter Kuusk, Nati Tuukson, Andres Nuht, Tiit Jürman ja Oliver Nui. Aitäh. Siis on sotsiaalkomisjoni. Palun esimest Matti Rohtlaan. Palun kiinnitada linnavolikogu sotsiaalkomisjoni liikmeteks Heiki Raudla, Priit Kaup, Krista Neering, Matti Tuukson, Helmen Kütt, Peep Raju, Triinu Priks, Itta Arrak, Anneli Ütsik, asendusliikmed Katrin Kivistik, Sulev Tints, Tõnis Tiit, Rutt Sepp, Kitti Põld, Ruuben Rahumets, Triinu Rõigas, Toomas Rohtla. Aitäh. Äkki kuna Heiki Raudla on ase esimeheks juba valitud, äkki teeks paranduse, et liikmeks teda ei valis. Jah, vabandus. On see piisavalt? Ja siis meil on veel õiguskomisjon. Palun Jaanika Kivistiku. Palun valida ja kinnitada liikmeteks Lea Saareaks, Vello Lips, Kitti Põld, Ruuben Rahumets ja Madis Timpson. Asendusliikmeteks Eha Kuusil, Tamara Rohtla, Karl Luht, Tarmo Loobes ja Mart Sikut. Aitäh. Nüüd siis panen, kas küsimusi on? Põhimõtteliselt sama küsimus tuli ka ära Taanel Tuulalt, et tegelikult võib-olla peaksid üldse, kuigi ta jah muudab ülevaatlikumaks, et juriidiliselt ei ole ju korrektne, et ettepanevad komisjoni liikmeteks ase esimehed seal jooksevad. Et tegelikult, ja kahes kohas ja kolmes esitati ka, et tegelikult ma alles kolmandal korral märkasime seda, et läksid liikmeteks. Ma pean kahjuks tunnistama, et linna põhimäärus ütleb sellise asja, et ka ase esimehed esitab komissioni esimehe ettepanekul esitatakse, nii et tegelikult me oleme praegu selle vangis ja see peab nii olema. Et kui me vaatame oma põhimäärus üle selle pilguga, siis on sul õigus. See on see kallistus. Juba jah, Ei, te saate valesti aru. Esimese aseesimees tuleb valida volikogu liikmete hulgast, aga meie enda põhimääruses on veel eraldi klausel, mis ei tulene ühestki seadusest, aga teiski on meie põhimääruses, et ka aseesimeeste kohta teeb ettepaneku nüüd komisjoni esimees. Et see on tegelikult meil enda selline tapsakus. Aga mul on lihtsalt see, nii ta on olnud alates 90. Kolm. Marko Titus. Jah, küsimus, mida tähendab kandidaadi taga sulgudes olev ühe nurka? See on märge sellest, millise saadikurühma ettepanek on tehtud. Ei ole. See oli siis õiguskomisjonis. Vabandan. Väga hea, aitäh. Veel küsimusi? Kuna küsimus ei ole, panen sõnavõttu ka keegi ei tahanud, panen siis nimekirjad hääletamisele. Palun käega märku anda selle, kes poolt on poolt. Palun märku anda käega, kes on erapooletu, mitte ühti, kes on vastu, mitte ühti. Võtame siis
vastu nime komisjoni. Ja järgmine punkt on meil ajutise komisjoni Viljandi noorte volikogu esimehe valimine. Ehk siis meie otsusest on meil on Viljandi noorte volikogu komisjon ja ma pean nüüd siis mida? Ettepanek. Ja saadikurühmade ettepanek noorte volikogu esimehe kandidaadiks on Kris Sülp. Kas on teisi ettepanek kui esimehe kandidaadiks? Ei ole. Sulgen nimekirja. Ja siis mida me hääd valima? Palun jälle hääldikomissioon. Õige, väga hea märku. Peame siis teen ettepanek, palun ettepanekuid häälde lugemiskomisjoniks. Kas see on üks liige on siis olemas? Ja ülejäänud on samad. Teisi ettepanekuid? Ei ole. Häälde lugemiskomisjon siis Üle Luis, Tarmo Lootus ja Juhan Nõks. Ja palun tutvustava protseduuri. Halo. Kuule, lähete? Ei ole me siin. Palun tutvustus. Kas mulle selle kõik suhtes on? Nii. Valimiskomisjon on valmis juhtima valimisprotseduuri. Valimissedelid nimetatud Viljandi noorte volikogu esimehe valimine. Kandidaadi nimi ja juba harjumuspäraselt kolm valikuvarianti. Vahe aeg hääletame, tuleme tagasi siis 20.00. Palun, tulge siia tagasi. Head volikogu liikmed.
Me peame siis kinnitama protokolli, kas kellele on tradisiooni protokolli vastu või kohta. Ei ole, kinnitame. Aitäh. Ja nüüd me siis peame eelnõu hääletama. Palun käega märku andas, kes on eelnõu selle poolt. Otsustatud 25 poolt, eelnõu otsustatud. Palun siis järgmise noortevoliku koosseisu Kris Sült teha ettepanekud või koosseisu osas. Jah. Noortevolikogu on komisjon, mille liikmeid minu teada volikogu pole õigus hääletada. Kinnitab ikka, jah. Kinnitab? Jah, alati kinnitab. Okei. Teen siis ettepaneku kinnitada Viljandi noortevolikogu 2013. ja 2014. aasta koos siis järgnevalt. Viljandi Jakobsoni kooli delegaat Karl Martin Kadaja, Kesklinna kooli delegaat Hanna Netpeijel, Viljandi Paaralinna kooli delegaat Karmen Kaljula, Viljandi gümnaasiumi delegaadid Kelli Illisson, Hanna Enta ning Mikk Mihkel Vaabel, Viljandi täiskasvanute gümnaasiumi delegaat Marko Hanni, Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemia delegaadid Madi Must ja Tauri Pihlak, Eesti ettevõtluskõrgkooli mainori delegaadid Kerstin Käärik, Viljandi ühendatud kutsekeskkooli delegaat Roger Ote, Reformierakonna noorte kandidaat delegaat Risto Kaljurand, noorte sotsiaaldemokraatide delegaat Hanna-Laura Luik, Isamaa ja Respublika Liidu noorteühenduse delegaat Ergo Hanni ning seejärel siis kolm vaba liiget Eerik Mikk, Helene Teres Jürgenson ja Mariella Oja. Aitäh. Kas on küsimused? Ei ole. Oli küsimus? Jah. Aitäh, kõigepealt tahaks õnnitleda noorte volikogu komisjoni esimeest ja küsida lihtsalt silmaringi laiendamiseks, et põhimõtteliselt nüüd kõik need organisatsioonid delegeerisid noored, aga mis vormis see delegatsioon või see esindus on vormistatud? Kas kõikidel on ka siis nii-öelda, ütleme mingisugune selline ametlik paber, et on esitatud need kandidaadid? Okei. Okay. Ilmselt. Vastan järgmine kord. Ma sain aru, et see oli piisavalt hea vastus. Ja see oli hea vastus. Selge. Kas on veel küsimisi? Sanavõttu. Sanavõtuks on mul siin see soo, nagu te näete, vabaliikmete juures on ka Kris Süldi enda nimi.
kui need otsused olid ära tehtud, siis ta osutus valituks, et mul on see ettepanek, et me võtame selle nimeselt välja, ta ei lugenud seda ka ette. Ja siis ma saan aru, et vaba liige, täiendav vaba liige valitakse 5. detsembril, et me tuleme selle ühe inimesega detsembriga volikogusse tagasi. Aga et nad saaksid tööle hakata, siis kinnitaks selle koosseisu selles etteloetud vormis ära. Kellelegi on selle vastu küsimisi. Panen siis hääletusele, et kinnitada noorte volikogu koosseisu etteloetus vormis. Palun käega märku anda nendel, kes on selle poolt. Palju? 25. Ehk siis ühe 25 häälega kiinnistatud. Ennem kui ma sellest haamerist lahti lasen, tahaksin paar sana peale lugeda. Väga palju kõigil komissioni liikmete valituks tulnud palju onne. Ma loodan, et komissionitest töökorraldus on sujuvam kui võib-olla tänane volikogu. Loodan, et komissionid annavad väga palju ettepanekuid volikogule ja tuletan meelde, et igal volikogu liikmel on õigus komissioni koosolekul viibida. Ja. Väga hea. Ja üks täiendav märkus siia veel infokorras juurde, et me eesseisuses otsustasime eelmisel nädalal ka seda, et asendusliikmetele saadetakse materjal kohe kätte, mitte siis, kui selgub, et asendusliige peab tulema komissioni koosolekule. Nii et asendusliige saab olla alguses peale infoga kursis. Praegust sa ise selgitasid, et me arutasime ühte asja, et kas volikogu sekretär võtaks üks koormus, et meil on kogu aeg äda olnud, kõikid üks puha, kes võimul on nende aeg, et komissionid koos seisaksid. Et kas see kord äkki volikogu sekretärile antakse suuremad volitused või käsud, et nii teha ring peale, et kes osalevad selle informatsiooni kogumine ka? See on olemas, aga komissioni... See oleks nagu lihtsalt... Komissionide kooskäimine ja selle aktiivsuse hoidmine on komissioni esimehe ülesanne. Ja komissioni esimehe peavad seda ülesanne täitma. Kui ei ole, siis tule ütle. Nii, aga lähme järgmise päevakorra punkti juurde, milleks on siis... Esindaja tema asendaja nimetamine Eesti Linnade Liidu üldkoosolekule ja volikokku. Kui te mäletate, eelmisel volikogul jäi meil nimetamata üks liige ja üks asendusliige. Tänaseks on tulnud vastavad ettepanekud ja esindajaks kohalik omavalitsuse volituse ajaks Eesti Linnade Liidu üldkoosolekule on Rein Triisa ja tema asenduseks Loit Kivistik. Selle eelnõu kohta on küsimus. Keegi soovib sõna? Keegi soovib ääretada? Mis peame ääretama? Peame ääretama, seda peame ääretama. Nii siis, panen ääretusele. Kes on selle ettepaneku poolt? Palun käega märku anda. Keegi on vastu. Erapooletu. 1. 24 poolt ajalega kinnitatud.
Nii. Majanduslik huvide deklaratsiooni hoidja määramine. Enne ma olen võib-olla sõna sulle siin kommenteerimiseks veel kord. Tegemist on siis tavapärase komisjoni määramisega. Antud juhul tuleb esitada deklaratsioon siis sellele komisjonile neil, kes seda sel aastal esitanud veel ei ole ja kes on päris uued tulijad. Neile on ka seda teatatud. Nüüd uuest aastast käib deklaratsioonide esitamine hoopis teisel moel. Siseministeeriumist järele pärides selgus, et sel aastal ikkagi tuleb vanal moel neil esitada. Ja me praegu teeme ka uut korruptsioonivastasest seadusest tulenevat korda volikogule, kus me püüame siis edaspidi võib-olla ära kasutada ka seda komissioni, mitte küll enam deklaratsiooni hoidjana, vaid komissionina, kes siis võib teha päringuid. Küsimusi? Sõnavõttu soove? Ei ole? Jah, Helmut Allamäe. Küsimus on selgitada, et see komisjon töötab nüüd ainult aasta lõpuni. Ja võib-olla, mis siis edasi saab? Ma just ütlesin, et me soovime teha kõik selleks, et see komisjon oleks nagu jätkuv komisjon ka uue seaduse valguses, et me praegu töötame selle kallal. Nii siis. Ma olen hääletusele. Määrata majanduslike huvide deklaratsiooni hoidjaks neljaliikmeline komisjon koosseisus. Nüüd tuleb see väike huvide konflikt esimes, mina ise. Liikmed Ando Kiviberg, Loik Kivistik ja sekretär Katrin Ülesoo. Palun käega märku anda, kes on selle ettepaneku poolt. Nii siis 25 poolt häälega kinnitatud. Nii, nüüd ma annan haamri Harrile tagasi. Näed, see on... Neli kümme. Ehk siis seletuskiri on... Eelmine kord me vist määrisin töötasu ja kuna meil oli volikogu liikmetel tulnud aru, et hüvitise määramine oleks keelatud, aga reaalses jälle. Ma võib-olla selgitan ise seda punkti selles mõttes, et me eelmine kord mäletate meie seda diskussiooni, mis puudutas töötasu ja hüvitist. Seaduse mõte oli tegelikult see, et mõlemale juhile ei saaks maksta töötasu. Ja nüüd on selgunud selle vahe peal ka see, et kui te mäletate, siis volikogu esimehele määrasime töötasu, volikogu aseme esimehe määrasime hüvitise, siis on vahepeal selgunud ka see, et minu praegusel kehtiv teenistusleping ei võimalda mul vastu võtta töötasu. Sestab me oleme selle muutnud siin hüvitiseks. Mul on selle kohta ka kirjalikud tõendid küsitud. Nii et ma vabandan selle väikese segaduse pärast, mis meil eelmine kord oli. Kas on kellelgi selle eelnõu kohta küsimisi? Kalvi Märtin. Tähendab, eelmine kord mitte ei olnud siin. Ma olin poolt ka Eestil kahjuks. Et selles mõttes, et töötasu hüvitise põhimõtteline vahe on see, et töötasult maksakse sotsiaalmaksud, tulumaks ja muu sõnal. Hüvitused seda ei maksta. Et kui nüüd nimetada lihtsalt töötasu hüvitiseks, siis kindlasti see korrektne ei ole. Ja KOKS paragrahv 73 räägib sellest, kuidas nagu peaks hüvituse puhul käituma. See tähendab seda, et volikogu peab võtma korra ja loomulikult peab esimees tasu saama, selles mõttes ei vaidus seda, vaid siis seda, et hüvitis ei ole siin saanud. Ka aine tahta siis rääkida, meil kas mõttes. Et me Rahandusameti juhatajaga ikkagi arutasime seda selle hüvituse pealt makstakse kõik maksud. Aga siis ta ei ole enam, töötasu ei ole ka töötasu. KOKS annab kaks võimalust nimetada määrata nii palk kui hüvitis. Kui KOKS välistab selle, et kaks oleks palgaline. Kui inimene on palgaline, siis mida see tähendab? See tähendab, et tema tööpäev on 8-5, selle palgas siin asutus. Et selles on vahe.
siiski loeksid siis ette. Volikogul on õigus maksta volikogu liikmetele tasu volikogu tööst tehtud tööst osavõttu ees ja hüvitist volikogu ülesannete täitmise tehtud kulutuste eest esitatud dokumentide alusel volikogu kehtestatud määras ja korras. Jah, see on nüüd see määrus, mille võttis vastu eelmise koosseisu viimane istung, kus määrati volikogu liikmetele kohal käimise tasu, saadikurühmade esimestele tasu, komisjoni esimeste tasu. See on nüüd selle kohta, millest praegu jutt on. See räägib ka sellest, et kui tekivad kulud, siis on võimalik määrata sõiduki hüvitis, mobiilihüvitis. See ei ole see, vaid teine. Kaugma tuula. Ei taha, ma olen sama küsimus. Rohkem küsimisi. Sõnavõtud. Ei ole. Panen eelnõu vastuvõtmise hääletusel. Palun käega märku anda, kes on eelnõu poolt. Ma arvan, et me peame jõule kingiks seda treeningu vallid andma, et jõuame käsi kauema hüüda pisti. Palju oli? 23. Kas kellegi on vastu? Kes on vastu? Palun käega märku anda. Erapooletud. Ei, mina ei võtnud osa. Nii, häädega 23 poolt eelnõud vastu võetud. Nii, lähme 13. päevakorra punkti juurde. Volikogu detsembrigu istungi aja muutmine. Kuskil vajutada mul ei ole. Ei, me ei taha midagi muuta, ma lihtsalt mõtlesin, kas ma saan vajutada, kus kuube vette tuleb, aga ei tule, et siis ma ütlen selle peast volikogu, kus me oleme nüüd siin? Et eelmine kord, kui te mäletate, me leppisime kokku, et meie volikogu koosolek toimub 18. detsembril kell 17.00 siin. Kuidas? Ja meil on ka ettepanek selline, et enne selline info mõttes, et istungjärgne koosviibimine oleks kell... Palun veel natukene kannatust, kohe saab õhtule. Ja et me lõpetaksime selle volikogu istungi pärimismusika keskuse või pärimismusika aidas koos siis hooajalise piduliku õhtusöögiga. Ja info on teil siin ees, et 11. detsembriks palun siis osavõtjatel soovi avaldada. Meil on siis Katrin sinu meiliaadressile. Ja osavõttu tasu on 10 eurot, mida saab maksta Katrinile koha peal. Teeme nii. Volikogu on samal päeval kell 17.00, ehk siis 18. detsembril. Ja kas on hange tehtud, et oli pidu pakkujad ikka? Ei, kõik on, nagu ikka. Ei, no selle hinna suhtes kaitab või soks. See on vabatahtlik taunud. Nii, ma küsin igaks juhuks üle, kas 19.00 on okei aeg? Ja teiseks... Tegelikult siin istuvatud isikutele mitmine istus üldse. Volikogu päev. See on kolmavad. See on kolmavad. See on kolmavad. Jumal tänad. Asi kolmavad, see on rohkem kõne küsimus. 18. detsember, kolmapäev, kell 17.00, see on eelmine kord meil otsustatud. Ja 10 eurot on siis vastu võetav, jah? Nii.
volikogu kirjavahetus. Saan teid informeerida sellest, et meil oli väga tihe kirjavahetus ja mitte ainult organisatoorsetes küsimustes. Ja lisaks on meile saabunud kiri, millest ma teile siin päeva esimeses pooles ka rääkisin, pärimusmuusika keskusest, see kuidas see on siis mitte tulunud süing, pärimusmuusika keskuse nõukogu esimehelt. Ja nendega on käitutud reeglite päraselt. Nii. Sõnavõtud. Sõnavõtudest ma demokraatikult alustaksin ise, lisaks on registreerinud Helmut Allemaa ja Tarmu Loodus. Jaa, võid, vabandus. Mul ei ole küsimuse, aga mul on palju, ma palus, et mulle saadetakse volikogu materjali paberkandja, kui see võimalik on. On võimalik. Sinu posti aadus on ilust olemas ka. Ja. Nii, ja nüüd komissionide koos käimisest. Volikogu eesseisusega me seda teemat oleme arutanud palju ja siis ettepanekud on siin teie ees. Kultuurikomisjon. Me saadame teile need tabel kujul ka selle, siis on parem ülevaade, kuidas see kooskäimine on, et meili teeme. Eks ole? Ei pea tegema praegu märkmikusse ilmselt neid märkmeid, et see informatsioon tuleb. Kultuurikomisjon alustab siis kaks nädalat enne volikogu ja alustab kolmapäeviti. Koosolek toimub kolmapäeviti ja algusega kell 17.00. Esimene koosolek on 4. detsembril ja järgmine koosolek on 15. jaanuaril. Sotsiaalkomisjon kaks nädalat enne volikogu neljapäeval kell 17.00. Esimene koosolek 5. detsembril, teine koosolek 16. jaanuaril. Hariduskomisjon, nädalane volikogu, esmaspäeviti, 17.00 algusega. Esimene koosolek 9. detsembril, teine koosolek 20. jaanuaril. Majanduskomisjon, nädalane volikogu, teisipäeviti, kell 17.00. Esimene koosolek 10. detsembril, teine 21. jaanuaril. Ma üppan üle korraks revisionist ja ütlen, loen... See ei ole rahanduskomisjon, meil ei ole rahanduskomisjoni. Me võime sellise ootustada alata. Eelarve ja arengukomisjon, nädalane volikogu kolmapäeviti, kell 17.00. Esimene koosolek 11. detsembril, teine koosolek 22. jaanuaril. Õiguskomisjon, siin nüüd kirjas ei ole, palun nüüd parandada, kui ma nüüd peast eksin, aga neljapäeviti elektrooniliselt, see on siis nädal enne volikogu. Ando. Ja vajadusel siis ka volikogu nädalal teisi päeval füüsiliselt. Ja revisionikomisjon, nädal enne volikogu, kolmapäeviti. 12.00, esimene koosolek 11. detsembril, teine koosolek 22. jaanuaril. Tauno Tuul. Seaduse järgi revisionikomisjoni kutsub kokku revisionikomisjoni esimees vastavalt vajadusele. Ja seda ei määra volikogu, mis ajal, mis kell, kunas. See on ettepanek. Ei ole nõus. Ei, see peab nõus olla. Sina kutsub kokku. Ja. Aga ühesõnaga teistel komissionidel siis, kui midagi vastu ei ole, siis palun arvestada selle ettepanekuga. Siin kohal on küsimusi. Täiendavalt nii palju. Sotsiaalkomisjon, otsime veel kohta, kus see koosolek toimub. Koha teatame eraldi. Ülejäänud komissionid toimuvad linnavalitsuse... Siin samas saalis. Jah. Nii. Järgmisena oli siis sõnavõttu soov Helmut Allemaa, palun. Mitu minuutit? Kui kohe tulid ühe. Head kolleegid,
mul on sõnavõttes tegelikult neli asja. Kõigepealt võib-olla külalistele ja väljaspool olijatele, et see alguse rakenduse osa, miks see tundus, miks see oli nii emotsionaalne, miks see läks nii raskel, siis julgen öelda, et juba eelmisel volikogul me tegime ettepaneku muuta seal mõningaid asju, eeskalt arva, aga teine see, et arutakse need asjad enne läbi saadiku rühmadega ja järgitakse linnapõhimäärust. Kuna komisjonide komplekteerimine, komisjonide käivitamine seda ei järgid, siis teetõttu läksegi aeglasemalt. Aga see selleks, mitte sellest nii väga ma ei tahtnud rääkida. Me tulime siia kõik tegelikult tööd tegema ja seetõttu teeb Keskerakonna fraktsioon kaks seadusandliku ettepanekut. Kõigepealt Viljandi linna volikogu määruse osas ja see puudutab 26. juuni 2013. aasta määruse nr. 161 sotsiaaltoetuste maksmise tingimused ja kord muutmist, ehk selle korra muutmist ja kahes osas me teeme ettepaneku viia sisse ikkagi see sama punkt, ma ei hakka kõiki nüansse siin ette tooma, millest oli ka juttu juunis, ehk kehtestada pensionärid tasuta bussisõit alates 1. jaanuarist 2004. Nad väärivad seda ja 2014 vabandust, jah, 14. Nad väärivad seda ja tegelikult ka vajavad seda. Ja teiseks teeme ettepaneku viia sisse täiendav paragraaf, paragraaf 12, üldhariduskoolide õpilastele ühistranspordi sõidusoodustus, mille osas tuleks siis teise lõikena linnatranspordis bussisõidu kasutamine on Viljandi linna esimese kui kolmanda klassi õpilastel tasuta. Kahtlemata oleks sama meelt, nagu koalitsiooni lepinguski on, et ka puuetega inimesed vajavad seda soodustust, kuid see on keerulisem ja vajab ilmselt põhjalikumat arutelu, kuna see osa on väga erinevate erineva ajaga on see see, et seotud ja seal on erinevad põhjused, miks, mis moodi puude astet määratakse, puude dokumente ka vormistatakse. Teine seadusandlik initsiatiiv oleks otsuse eelnõu ja me teeme ettepaneku moodustada ajutise komisjoni õigustes, kuna meil sellised põhimäärus ja ka KOKS annab ka ainult sellise õiguse töörühm tasuta ühistranspordi rakendamise küsimuste läbi töötamiseks ja nende võimaluste analüüsimiseks. See oli volikogu valimisteel piisavalt aktiivne, piisavalt oluline teema nii valimiskampaanias kui ka linna inimeste poolt toetatuna. No, üks suur linn Eestis on seda rakendanud, see on igati positiivselt kulgenud ja rahvas on seda toetanud. Ja tegelikult ka 18. septembril toetas veebiküsitlusel üle 60% linnlastest seda, kes hääletasid. Muidugi on selge, et arvestas interneti põhist küsitlust, väga paljud seda vajavad ja seda kasutavad inimesed tegelikult ei saanud kasutada. Kuna see on keeruliselt, siis me teeme ettepaneku, et selles komisjoni kaasatakse ka Viljandi maavalitsuse ja Viljandi valla esindajad. Ja 31. märtsiks tehakse kokkuvõtte selle analüüsi ja küsimuse läbitöötamise osas. Viimaseks teeme väikse märkuse ja kohe lõpetan. Mitmes linnas on linna koduleheküljel ka linna volikogu liikmete pildid ja ma arvan, et see vääriks ka Viljandis läbimõtlemist ja rakendamist, sest tegelikult on linna volikogus kõik inimesed võrdse kaaluga, nii et aitäh! Palusin sõna ühel põhjusel, et olin tunnistajaks eelmine nädal ühele sündmusele, kus üks meie liikmetest on pälvinud ülevabariigilise tähelepanu ja minu arust sellises protsessis, mida Viljandi linnas tuleb väga tähtsaks pidada, nimelt on see volikogu saal näinud siin otsust moodustada Viljandi linna üks gümnaasium. See on meil tehtud, see on riigigümnaasium küll, aga eelmine nädal valiti Ülle Luisk Eesti haridusportaali hariduskonverentsil Eesti haridusjuhiks nr. 1 2013 ja mul on hea meel, et me saame ühes sellises tiimis kõik siin koos sellega töötada ja kingiks meie poolt vähemalt võtame õigus jõuda kossa poiss oli kogu poolt sulle väikselt Ville või tähki ja jõud üks väike teade veel, et algus asi. Toni on aitab mulle nagu Kerli Tello, et loll oled. Aga
aga mul on üks komisjoniga seoses üks väike märkus veel juurde, mida me eesseisus arutasime, mida ma unustasin mainida. Aga eesseisuses leidsime, et tervishoiu küsimused vajaksid Viljandi linnas eraldi lähenemist. Ja ma palun fraktsioonidel kujundada järgmiseks volikogu koosolekuks oma seisukoht küsimuses, kas Viljandi linnavolikogu vajaks tervishoiu komisjoni, siis nii öelda jutumärkides see nimi on mitteametlik. Et öösõnaga komisjoni, alates komisjoni, mis tegeleks tervishoiu küsimustega, seal hulgas näiteks uue haigla küsimusega ja esmatasandi tervisekeskuse rajamise küsimusega. Kuna need küsimused on sellised, mis tõenäoliselt kestavad kauem, kui selle volikogu mandaat on. Nii et palun siis ettepanekuid selles küsimuses, seisukohti kujundada selles küsimuses järgmiseks volikogus. Ja teine asi, et Tonino Tamra ei solvanud siin, mind siin oma kirjaga, vaid et oli väga hea tähelepanek pühapäeval. 1. detsembril avatakse Viljandi laululava, kus on mulle kellaaega meenutad. Kell 16:00, kuhu te olete kõik oodatud ja võtke siis abikaasad, sõbrad, tuttavad ka kaasa. Nii, sellega on 15. koosseisu kolmas istung lõppenud. Sõna on linnavalitsusel informatsiooniks. Palun. Aitäh, austatud juhataja, austatud volinikud. Mul on teile üks mõnes mõttes selline rituaalne ülesanne täita. Kohaliku omavalitsuse üksuse finantsjuhtimise seadus ütleb meile, et hiljemalt kuu aega enne uue eelarveaasta algust tuleb anda volikogule üle kohaliku omavalitsuse eelarve eelnõu. Ja ma kasutaksin praegu seda võimalust see fraktsioonide esindajatele ka just üle anda. Kõigepealt kindlasti võimaluse korral osalege pühapäeval kell 4 uue lauluväljaku või vast rekonstrueeritud lauluväljaku avamisel. Loomulikult on siin eelmisel valikogu koosseisul väga oluline roll olnud täita ja tegemist on kahtlemata Viljandi linna ühe olulisema kultuuriobjektiga. Minu teadmist mööda saab ka eeskava olema päris meeleolukas ja umbes tunni ajal sellisele väljas koos viimisele ja programmi nautimisele järgneb ka väike järelistumine kõrvalhoones, nagu öeldakse. Ma tean, et samal päeval on ka adventikontsert Jaani kirikus ja adventikülla süütamine sama päeva raames, sama pidustuse tähistamise raames. Mul on hetkel kõik midagi põrutavat, rohkem mul öelda ei ole. Võin öelda, et töö käib, algus on olnud äärmiselt intensiivne,
väga, väga palju informatsiooni tuleb peale ja ilmselt on ka siin need esimesed volikogud näidanud, et värske meeskond on veel sipa toores, aga ma luban, et me õpime kiiresti ja saame ruttu, nagu öeldakse, käru peale. Aitäh kuulamast ja... Keegi linnavalitsusest soovib veel? Jaa, kui te lubate, siis annaks sõna ka Malle Vahrele, kes enne selleks palus. Lugupeetud volikogu liikmed, linnavalitsus on väga tõsiselt ja suure vastutustundega asunud oma tööülesandeid täitma. Ja kõige selle juures me oleme oodanud ka tuge volikogult. Me oleme ka kutsunud linnakodanikud meie istungeid vaatama. Me oleme kutsunud ametnikud, kõik, kes peavad vajalikuks linnavalitsusistungile. Meil on noored volikogu liikmed, kes õpivad demokraatiat ja istungite läbiviimise kultuuri. Kuna meie oleme väga tõsiselt oma tööülesandesse suhtunud, siis mul on palve teile, et kui me arutame tõsiseid asju, ärge itsitage, ärge tehke nalja, tegelikult need on päris tõsised asjad, millest me räägime. Aitäh! Küsimusi Liina Valitsule. Karl Ambus. Mulle meeldib järjepidevus ja sellepärast ma jätkan juba korra esitatud küsimust natukene teisel kujul. Linnapea kandidaat ütles, et koalitsiooni leping on saanud väga hea. Ja nüüd, kus linnavalitsus on väga tõsiselt tööle hakanud, on küsimus selline, et mis roll on nüüd teie töös koalitsiooni lepingul? Juba nädal aega tagasi, Karl, mul oli kõik juhtajamine arenguspetsialistiga ja kõik luvadused, mis on koalitsiooni lepingus, me toome eraldi välja, me teeme aja kava ja paneme ka vastuta, et see on praegu tegemise. Aitäh, me vastus on hea. Veel küsimus. Kas me oleme siis küsimus? Jah, mulle ei hindi üks asi pärast. Moment tagasi. Et Malle, kas see oli märkus, sa rääkis linnavalitsuse tööst ja ta kutsud kõiki neid inimesi sinna kuulama ja istuma, et see oli märkus, et kui tulla linnavalitsuse istungile, siis ei tohi itsitada. Või oli praegust aselinna peal märkus volikogule? Mis puudutab linnavalitsuse istungit, siis seal ei olegi pidanud sest rääkima, sest seal ei ole ette tulnud seda itsitamist. Aga siin küll üks ei kuula teist ja kui me räägime tõsistest asjasest, nagu oli küsimus, et mis moodi on tööülesanded linnavalitsuse liikmete vahel jaotatud. Me vaidlesime pikalt, me arutasime pikalt, see otsus on läbi kaalutletud ja siis selle üle naerda, seda on, no, tundub kohatu lihtsalt. Kas on kohatu praegu? Linnavalitsus aselinna peal märkust volikogule, selle märkuse oleks võinud edasi anda volikogu esimes. Mina teen seda väljaspool volikogu istungit juba. See on minu palve ja pöördumine teie poole, et aidake seda linna paremini valitseda. Karlo, teie. See on jälle üks selline pikk lugu, mis on nüüd üle valimisperioodi tulnud kahjuks küll, millest kirjutas ka nüüd just eile üleeile Sakala. Võim tunnistab viga, kui te rutta seda eastama, lossi 31a. Ma paluks kommentaari sellele loole praegu ja mis hakkab saama? Tõepoolest, linnavalitsus seda viga ju tunnistab, sest viga on ju tegelikult tehtud. Ja see viga seisneb selles, et müügi hetkel piisava selgusega ostjad ei teavitatud, et servituut puudub. Aga aselinnapea proua Vahtra on selle küsimusega ja nii-öelda siis selle, noh, võib nüüd öelda, eks selle arusaamatuse osapooltega väga tihedalt suhelnud ja loodetavasti jõutakse ka kokkuleppele, nüüd sellisele kokkuleppele, mis ei too linna eelarvele lisakoormust. Me väga püüame selles suunas praegu. Noh, lõpuni ei saa kunagi kindel olla, eks ole, aga me loodame, et see lahendus tuleb. Vähemalt selline lootus on meil antud, et see lahendus sellise teine kohta. Võib-olla ma olen soovit täpsustada. Minul on olnud
nende servituudi kasutajatega, naaberkinnistute omanikuga väga mitmed kokkusaamised ja pika mööda on nagu pinged maha võetud. Ja viimane kohtumine oli mul härra Elbrehtiga ja see oli väga sõbralikus õhkkonnas ja me vastastiku arutasime, mis on kellegi võimalused. Ja lähtudes sellest viimasest kohtumisest, me tegime kõigile neile kinnistute omanikele kirja ja palusime, et nad võtaksid, tähendab selle, nad on valmis praegu seda kinnistu servituudi ala ära ostma, et nad ostaksid ise ära selle. Aga nüüd me ootame nende vastust ja oleneb sellest, milline vastus on, siis me teeme järgmised samad. Nii on praegu kavandatud ja ka kokku lepitud. Helmut Alam. Aitäh, ka mina olen sama meelt nagu Võrvi linnapea proua Malle Vahtra, et siin on oluline koht, me teeme olulist tööd hoolivad sellest, kus pool lauda me istume. Ja enda arust olen mina olulist tööd teinud nii linnavalitsuse liikmele 8 aastat, ma arvan, et ka siin täna. Ja sellest tulenevalt tulenesid need küsimused ka komisjonide kõige muuga, et me tahtsimegi, et need asjad oleksid korrektsed, lähtuksid, aga küsimus on mul selline, kas ma sain õieti aru? Et sa ütlesid, et volikogus on palju noori inimesed, et valitsuse istungid on volikogu inimestele avatud. Kas see puudutab kõiki volikogu liikmeid või sain olest aru? Sa küsid, mis mina või kuidas? Ei, ma küsin, kuidas see on. Kas valitsuse istungid on avalikud kõigile volikogu liikmestel, kui me tahame osaleda? Mina sain nii, su vastusest aru. Kuidas? Tegelikult on valitsuse istungid kindlised, kui kusutav saab. Ja jutt oli jah, et siin on hästi palju noori, nemad saavad kogumööse ja nemad... Noori on volikogus. Volikogus. Nii. Malle mure puudutas volikogu istungi käik. Valitsevalt õhkond. Jah. Kalju järg. Tahaks öelda seda, et lauad on seda pidi tõstetud, nagu nad on, võibolla see tore, aga seal taha tegelikult tõepoolest ei kuule, mida räägib sealt, et kas siis mikrofonid tekitada või sätida tagasi, nagu oli enne, tõepoolest ei kuule. Ja näha, see tähtu on veel. Ja üsna paha on nagu sirja taga, noh, selge. Selge, märkus arvesse võetud eesseisuses arutame selle läbi. Veel? Ei ole? Järgmine volikogu istung toimub siis 18. detsembril kell 17.00 praegas. Aitäh ja head õhtu! Teen ettepaneku sellel ajal, kui häälde lugemuskomisjon protokolli, et tutvustaks järgmist päevakorda. Ehk siis alatiste komisjonide esimeste valimine. Luen ette fraktsioonide poolt tehtud ettepaneku esimeest meesteks. Eelarve ja arengukomisjon Jaak Sulk, hariduskomisjon Kristjan Mändmaa, kultuurikomisjon Toonio Tamra, majanduskomisjon Ülle Luisk, sotsiaalkomisjon Matti Rohtlaan, õiguskomisjon Jaanika Kivistik. Kas on teisi ettepanekuid? Ja kas meil on esimeeste kandidaadi nõusolekud? On olemas. On olemas. Teisi ettepanekuid ei ma ei näe vähemalt. Ehk siis ma sulgen nimekirja. Kas me saame kasutada häälde lugemiseks eelnevalt moodustatud häälde lugemiskomisjonid? On kellelgi seda vastu? Ei ole, siis kasutame. Ja siis on jälle, ongi hääletame. Me ootame nüüd. Jah. Hääletamise juures palun minna kohe hääletama ja et me saaksime selle protseduuriga natukene kiiremini hakkama kui 15 minutit ja teemine kord meil kulus. Oma vahel jutustamiseks pool aega hääletamiseks. Palve. Nii,
Ma teen veel ettepaneku, et ennen kui, et kas me saaksime teha aseesimeeste ja esimeeste valimise nii, et hääletamine toimuks üheselt. Loomulikult eraldi valimissedelitega. Selge. Läheme siis punkti 6, alatiste komisjonide aseesimeeste valimine. Loen siis selle fraktsioonide ettepanekut. Vaata siin. Okay. Eelarve arengukomisjoni aseesimeheks Toonio Tamra, hariduskomisjoni aseesimeheks Jaanika Kivistik, kultuurikomisjoni aseesimeheks Marko Tiitus, majanduskomisjoni aseesimeheks Marko Suvisilt, sotsiaalkomisjoni aseesimeheks Heikki Rautla, õiguskomisjoni aseesimeheks Matti Looga. Kas on muid kandidaate? Ei ole. Kinnitan siis nimekirja. Ja siis me... Kas meil on nousolekud aseesimestel? On olemas. Ja kas me saame jälle kasutada sama häältelugemiskomisjonit häältelugemiseks? Ehk siis nüüd meil on siis häältelugemine. Kutsu tutvustama protseduuri. Jah. Häältelugemiskomisjon, palun tulge tutvustama protseduuri. Kansin, jah. Sellel ajal olid. Sedelid. Teil on igal ühel kaks valimissedelit. Iga üks paneb ka eraldi kummalegi lehele, selle kohta, et ta sai sedeli ühe allkirja kummalegi lehele, kokku kaks allkirja isiklikult. Leht on täidetud analoogselt eelmisega, on nimi ja taha on siis pandud poolt vastu erapooletud. Palun märkige nii ära, et me saame aru teie tahtest. Mulle väga meeldis, mõned olid tärnikesi joonistunud juurde ja elus. Väga hea, looming on hea asi. Palun, kui pikalt. Kast. Ja kast on tühi. Jah, palun fikseerida. Nüüd võtame siis 10 minutit vaheaega hääletamiseks. Tuleme siis tagasi 19.18. Kastavad ja lugeda. Avame mille kast. Terve kast, lugeda kohta. Protokollit.
Kastis oli 52 sedelit, välja võeti 52 sedelit. Loid Kivistik oli lahkunud, tema ei osanud hääletustes. Hakkame siis kuidagi rehtud. Võtame kõigepealt Ville. Jagage komissioni esimees ja aseesimees ära. Hakkame esimest ikka. Esimees. Me esimest otsas siis peale ütlema. Kõik pool. Jaak Sulgi erapooletu, ülejäänud pool. Kõik pool. Kõik pool. Kõik pool. Kõik pool. Kõik pool. Siin on tehtud ka kandidaatile rigid ümber. Keegi võttis Tarmo kunsti nii-öelda varrat. Jah, kõik pool. Kõik pool. Kõik pool. See on üks ühtlane ring, mille kõige tehtud, aga kõik on poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Siin on Jaanik Kivistik vastu, üle on poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Siin on Jaanik Kivistik üle loist erapooletu. Jaanik ja üle erapooletu. Üle on poolt. Kõik poolt. Siin on Jaak, Mati ja Kristjan poolt. Jaak, Mati ja Kristjan. Ja järgmised kolm Toonia ja Jaanika üle vastu. Kõik poolt. Siin on Kristjan Männma vastu, ülejäänud poolt. Kristjan Männma vastu. Ülejäänud poolt. Kõik vastu. Ei veel. Kõik poolt. Jaak Sulele. Jaak, nii. Jaak Sulele. Siit panema. Siin on Jaak Sulg märkimata ja ülejäänud kõik poolt. Ülejäänud poolt. Jaak Sulg. Kõik poolt. Selle järgi võiks siis öelda saada 24 poolt jaksule, Matil 11 erapoolt. Ja üks erapoolt. Ja Matil on 26, üks puudub. Kristjanil on 10, 25 poolt üks vastu. Toonil on 10, 25 poolt üks vastu.
Jaanikal on 10-22 poolt, 3 vastu ja 1 erapoole. Siin on 10-24 poolt ja 1 vastu ja 1 erapoole. Jaagul oli üks edelis märkimata Jaagul. Jah, sellepärast. Mängi 25 ja 26, jah, just on ära kohd. Siis selle siis aseesimie valimised. Siin on Marko Tiitus vastu. Ülejäänud poolt. Kõik poolt, kõik on vahva viis nurk, kes alla ei olestanud, aitäh. Poolt kõik. Poolt kõik. Kõik poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Kaks erapooletut on Jaanik Kivistik ja Marko Suvisild. Ja kes on teinud Marko? Jah, Marko Suvisild. Üle. Ja Toonio poolt ei ole midagi antud ja siis Eki Raudla, Marko Tiitus ja Mati Rauga poolt. Marko Tiitus. Kõik poolt. Mati Rauga poolt. Mati Rauga poolt. Ülejäänud vastu. Siinä kõik poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Kõik üldse suure ringina poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Kõik poolt. Mati Rooga vastu, ülejäänud poolt. Kõik poolt. Jaanika Kivistik ja Mati Rooga vastu. Ülejäänud poolt. Kõik poolt. Ja toine taamral märget ei ole, aga ülejäänud kõik poolt. Kõik nimed on rimmu. Jah. Kõik. Kõik. Jah. No kui nüüd kõik hästi lugeda, siis on 23 tooni olko. Üks vastu, Heikil 10-25 poolt, üks vastu, Jaanikal 2 vastu, üks erapooletu ja 10-23 poolt, Markol 2 vastu, 10-24 poolt, Mati Loogal 10-23 poolt, 2 vastu,
ja Marko on 24 pool, üks vastu ja üks erapooletu. Toonjal on 10-23. Jah, seal on kaks, et märkimata. Olgu, kirju. 23 pool. Aitäh, lähme vormistada. Jah, on kellegi sedelit osas küsimus. Viisnurga või suure näidu. Ilusamate konkurste, jah, viisnurga üritada. Aga kahjuks me peame nüüd ootama siis komisjoni. Te võite mõnda teist komisjoni. Me kahjuks ei saa minna. Ja, palun, see siis esimest. Järgmine lugemiskomisjoni protokoll number 3. Viljandi linnavoliku alatiste komisjoni esimeste valimine. Esiteks Viljandi volikogu valikul teatelugumiskomisjon andis välja volikogu liikmetele 26 hääletussedelit alatiste komisjoni esimeste valimiseks. Vastavalt avamisel valimiskastist leiti 26 hääletussedelit, neist 26 kehtivat ja 0 kehtetud hääletussedelit. Hääli anti komisjoni esimestele järgmisel. Eelarve ja arengukomisjon Jaak Sull 24 poolt. Vastu ei olnud, üks erapoolet. Sotsiaalkomisjon Mati Rohtla 26 poolt, vastu ei olnud, erapooletud ei olnud. Hariduskomisjon Kristjan Mändma 25 poolt, üks vastu, erapooletud ei olnud. Kultuurikomisjon Toonia Tambra 25 poolt, üks vastu, erapooletud ei olnud. Õiguskomisjon Jaanika Kivistik 22 poolt, kolm vastu, üks erapooletud. Majanduskomisjon Ülle Luisk 24 poolt, üks vastu, üks erapooletud. Otsustati. Valituks osutusid alljärgnud komissioni esimehe, eelarv arengukomisjon Jaak Sull 24 poolt hääle, sotsiaalkomisjon Mati Rõhutla 26 poolt häälega, hariduskomisjon Kristjan Mändma 25 poolt häälega, kultuurikomisjon Toonia Tambra 25 poolt häälega, õiguskomisjon Jaanika Kivistik 22 poolt häälega ja majanduskomisjon Ülle Luisk 24 poolt häälega. Allkirjad. Nii, peame siis komisjoni protokolli kinnitama, kas kellelegi presentsiooni on protokolli vastu. Ei ole kinnitanud protokolli. Märkutuskomisjoni protokoll nr. 4. Viljandi linnavoliku alatiste komisjoni aseesimeste kinnitamine. Vabandust, valimine. Punkt 1. Viljandi linnavoliku valitud hääletuskomisjon andis välja volikogu liikmetele 26 hääletussedelit alatiste komisjoni aseesimeste valimiseks. Punkt 2. Valimiskasti avamisel leiti valimiskastis 26 hääletussedelist, 26 kehtivat ja 0 kehtivat hääletussedelit. 3. Hääli anti komisjonid ase esimestel järgmisel. Eelarve arengukomisjon Toonia Tambra 20 poolt, 1 vastu, erapooletud ei olnud. Sotsiaalkomisjon Eiki Nõuda 25 poolt, 1 vastu, erapooletud ei olnud. Hariduskomisjon Jaanika Kivistik 20 poolt, 2 vastu, 1 erapooletud. Kultuurikomisjon Marko Kiitus 24 poolt, 2 vastu, erapoolt ei olnud. Õiguskomisjon Matti Looga 24 poolt, 2 vastu, erapoolt ei olnud. Majanduskomisjon Marko Suvisil 24 poolt, 1 vastu, 1 erapoolt. Ja otsustati. Valituks osutusid alljärgnud komisjoni esimehed, eelarv arengukomisjon Toonia Tambra 23 poolt häälega, sotsiaalkomisjon Eiki Rauda 25 poolt häälega, hariduskomisjon Jaanika Kivistik 23 poolt häälega, kultuurikomisjon Marko Tiitus 24 poolt häälega, õiguskomisjon Mati Looga 24 poolt häälega, majanduskomisjon Marko Suvisil 24 poolt häälega. Algir. Ehk siis peame jälle kinnitama komisjoni protokolli, kas kellelegi on presentatsiooni protokolli kohta. Ei ole kinnitanud komisjoni protokolli. Aitäh! Ja nüüd ikka tuleb, aga praegu me peame siis panema lõplikud hääletusel selle komisjonite esimeste nimekirja. Palun käe tõstmisel märku anda, kes on otsuse poolt. Ei, nõusolekud on sul olemas juba sinult. Sai. Palun tõstke käed uuesti üles, kes. Ehk siis kõik on poolt, ühe esimet on vastu võetud. Ja nüüd siis panen hääletusele aseesimeste nimekirja. Palun anke märku käed tõstmisega, kes on poolt.
kõik ühehäälselt vastu võtta.